Yedda ufennan d acu yettfekkir. Yedda ufennan d acu yettfekkir. D ṣṣut aḥninan si ttekksen lḥir. Ur yeggan uḍan yettnus yettweddir. S lferḥ, s lxir d lehna ara nekcem ɣer yal axxam d tirni anda ma tellam. Azul, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan. Tirga Ufennan tuɣal-d ar ɣur-wen deg uṭṭun nniḍen, di tejmilt nniḍen. Tajmilt-nneɣ i wass-a i yiwet tgejdit si gar tgejda n ccna n teqbaylit, i uzamul d imeslayen. Yecna, yessefra ɣef kra iwala deg iseggasen n 50 ar tura. Yexdem tagrawla. Tajmilt yuklal-itt ass-a ccix n lfen Akli Yeḥyaten. S lferḥ d ameqqran, s rrezg, s leqder ara s-nini azul, anṣuf yis-k ɣer Tirga Ufennan. Azul fell-ak, Dda Akli Yeḥyaten, anṣuf yis-k ɣer Tirga Ufennan. Mreḥba yis-k ɣer tejmilt-inek n Tirga Ufennan. S teɣzi leɛmer-ik, Dda Akli Yeḥyaten. Ncallah, widak akk i ɣ-d-yettwalin ad ferḥen imi ad s-neddu di lebɣi deg waṭas yid-sen. Ass-a, di tejmilt-inek, ad sen-d-necnu tijdidin, u ad ten-id-nesmekti s teqdimin. Allah ibarek. Anṣuf yis-k, mreḥba yis-k. Akken i d-twalam, tajmilt-nneɣ ass-a ad tili i Dda Akli Yeḥyaten, i wakken ad nehder, akken i wen-d-nniɣ, ad ɣ-d-yecnu timaynutin neɣ tijdidin, u ad ɣ-d-yesmekti s teqdimin. Daɣen di tedwilt-nneɣ i wass-a, ad ɣ-tt-id-icebbeḥ inebgi lḥerma nniḍen, wagi d lmanager-ines, d win i d-yelḥan yid-s ula d netta amecwar ɣezzifen ugar n 20 iseggasen, wagi d Rida Sayǧi. D acu yettfekkir? D ṣṣut aḥninan si ttekksen lḥir. Ur yeggan uḍan yettnus yettweddir. I tikkelt nniḍen, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan. Azul fell-ak ɣer Tirga Ufennan. I tikkelt nniḍen nefreḥ aṭas, aṭas, aṭas imi d-terziḍ ar ɣur-neɣ. Azul a Suhila. Aql-i usiɣ-d axaṭer teɛǧbem-iyi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iɛuzz Rebbi. Ibarek deg-m, merci. Ncallah ad nili d lefzi leɛmer-ik s rrezg meqqren, Dda Akli Yeḥyaten, nefreḥ aṭas, aṭas, aṭas imi telliḍ yid-neɣ. Ad yili daɣen yid-neɣ Rida Sayǧi, d lmanager-inek, netta ahat i k-id-yerran ar ɣur-neɣ i tikkelt nniḍen, imi tɣabeḍ fell-aneɣ qrib 30 iseggasen, Rida. Mselxir fell-awen. 27 n ssna i yeqqim ur yesseǧǧel ara. Yeɛni netta ur iɣab ara. Ɣib ur iɣab ara. La scène ad t-naf, la scène ixeddem, la scène, kul yettseǧǧil kan ur yesseǧǧel ara. 27 n ssna yeqqim ur yesseǧǧel ara. Ad d-nini akkenni, hati wid ur nessin ara Dda Akli Yeḥyaten, lǧil n tura, ad d-nini yebda ccna di taggara n yiseggasen n 50, yerna naf gar ifennanen, qlil ifennanen i yeṭṭfen akkagi, u mazal ad nsel, mazal lxir ar zdat. Zemreɣ ad d-iniɣ, nekkini, j'ai fait une petite recherche akkagi. C'est le seul chanteur algérien, yeɛni mačči d aqbayli kan, l'Algérie complète, i yesseǧlen à cet âge-là, à 85 ans, ad yessufeɣ un album, mačči d ayen isehlen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dda Akli Yeḥyaten, dɣa mi teqqimeḍ deg useggas n 91, alammi d aseggas-agi 2000, di l'album-inek aneggaru, Leɛlam. Akka, deg useggas n 91. Akka. Yeɛni akka d-yenna Rida, 27 iseggasen di la scène telliḍ, ur tɣabeḍ ara fell-aneɣ. Yeɛni di 27 iseggasen-agi, tmanya n tezlatin-agi kan di l'album A mmi i txedmeḍ, neɣ llant tezlatin nniḍen? Tura acu ad d-iniɣ, di lweqt ur yektib wara bac ad seǧǧleɣ, j'avais un programme, kulci, mais tsemma dayen découragé cwiya, c'est... Ayɣer? C'est le piratage, c'est leɛwej, c'est, tfehmeḍ, n lfen. Lfen yettsemma ibeddel abrid, ibeddel akk, tfehmeḍ, ayen zeddigen ur s-ttmuddun ara lqima. Ur ttaken ara lqima ahat i umeslay, i lmusiqa yelhan, tuɣal d la chanson commerciale i iteddun aṭas. Bien sûr, lweqt-agi yettsemma d ccḍeḥ kan, d ccḍeḥ. Yenna-yas ad tnerni ccḍeḥ u xlaṣ. Dda Akli Yeḥyaten, dɣa qrib 30 iseggasen, mačči tmanya n tezlatin-agi kan di l'album-agi ajdid i txedmeḍ, llant tezlatin nniḍen ad tafeḍ. Ahat. Ssarameɣ, balak. Ur ttzuxxuɣ ara, wen-d-iniɣ sûr, mais j'ai l'intention de continuer, yeɛni ad d-nernu kra, madam nedder. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ Rida, akka, kečč le directeur artistique n l'album-agi-nni, c'est un musicien, mačči kan Dda Akli Yeḥyaten i txedmeḍ, txedmeḍ deg waṭas ifennanen mechuren di lfen n tmurt n Lezzayer, mačči kan s teqbaylit. Yeɛni, ma nruḥ ar l'album-agi, amek i tessawḍeḍ, yeɛni, tqenɛeḍ, umbeɛd 27 iseggasen, Dda Akli Yeḥyaten bac yekcem ar studio, iseǧǧel, yewwi-yaɣ-d l'album-ines amaynut, A mmi. Tura akken i m-d-yenna netta yedécouragé. À chaque fois ma hedreɣ yid-s bac ad s-iniɣ nruḥ ad nseǧǧel neɣ, yeqqar-iyi-d, yedécouragé par rapport au piratage, qui le piratage et tout ça. Akked les studios daɣen. Netta iwalef yuɣ tanumi, yettseǧǧil live. S l'orchestre complet, ad ikcem ar daxel. Tura, am akken teẓram, les studios tura ur ttawin ara l'orchestre complet. Mecṭuḥit les studios, c'est par piste, yiwen yiwen i ttɛeddin. Netta s la méthode-agi, jamais yexdem akken. Yexdem toujours avec un grand orchestre. Akken yuɣ tanumi. Donc, cwiṭ sya, cwiṭ sya, cwiya, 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 armi tqenɛeɣ bac nruḥ ar studio. Walḥemdulillah, atan ixdem. Ad nezwir kan dɣa s les musiciens, mi d-tenniḍ netta yeḥwaǧ aṭas l'orchestre-ines, akka i d-nettwali, Allah ibarek. Dɣa amek i textareḍ les musiciens i ixedmen di l'album-agi amaynut i d-yeffɣen di ccehr-agi-nni, imi slan ahat aṭas n medden. Ma yella ahat win mazal ur s-nesla, ad t-naf di 48 n lwilayat. Ahat win mazal ur nesla ara i l'album n Wakli Yeḥyaten, ad wen-d-iniɣ d akken d l'album yeččuren d tamedyazt lqayen, yal ameslay yedda d gma-s, yal tizlit s lmeɛna-s, yal awal s lqima-s, yakk d lmusiqa, mebla ma nenna-d. Akka, Rida. Bien sûr, nekki, la sélection des musiciens, ɛla ḥsab le style n Ccix Akli Yeḥyaten, la musique yettkompozi netta, nekki muqleɣ les musiciens ɣ-isɛuden bac aɣ-d-fken acu nettḥewwis exactement. F rrwiḥa, f lxedma, f kullec. Donc, nexdem la sélection s leɛqel, s leɛqel, on a attaqué le travail. Nekk, a Dda Akli Yeḥyaten, zemreɣ ad s-semmiɣ i l'album-agi-inek, mačči d l'album, d agerruj i d-terniḍ i lfen n teqbaylit. Ba, tesferḥeḍ-iyi-d, ferḥeɣ mliḥ. Imi ken-yeɛǧeb, acu yettḥewwis uderɣal d tafat. D tafat. Ih, ferḥeɣ mliḥ. Yeɛni, d tizlatin yettrebbin, inehhun lǧil n tura ɣer wayen yelhan, ɣer ubrid, yal tizlit akken i d-nniɣ, s lmeɛna-s. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. I tura nekni, akka i d-nekker, akka i neḥfeḍ akked yimezwura. Nettḥewwis ad nexdem, nettruẓ iqerray-nneɣ, ad nexdem ayen zeddigen, ayen ara slen imawlan, gar mmi-s, baba-s d mmi-s, yemma-s d mmi-s, ad slen akk en famille, d ayen zeddigen, d ayen i nettḥibbi. Daɣen kečč a Dda Akli Yeḥyaten, deg wasmi tebdiḍ ar ass-a, imeslayen d kečč, lmusiqa d kečč. Anɛam, ih, kullec. Yirkelli, le répertoire-inek. Ayen xeddmeɣ akk d Rebbi subḥanu. Subḥanu. Dɣa akka nruḥ, a Dda Akli Yeḥyaten, ad nsel i tezlit tamezwarut i d-tewwiḍ, i s ara nekcem merra ɣer yexxamen n widak i ɣ-d-yettwalin di l'album-inek. Nezmer ad d-nini yecna-tt yakan a Rida, Arraw n Lezzayer. Arraw n Lezzayer tuɣ yecna-tt yakan, iseǧǧel-itt, beṣṣeḥ di la radio kan. Aṭas uyagi. Umbeɛd, il n'était pas commercialisé. Tura nexdem-itt deg l'album-agi commercialisé. Iɛawed-as un peu l'arrangement, un peu. Aha, ay arraw n Lǧazayer, d lewṣayat daɣen, ahat a Dda Akli Yeḥyaten, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ayɣer i s-textareḍ i wakken ad s-tɛiwdeḍ i tezlit-agi, ay arraw n Lǧazayer? Twalaḍ belli d lweqt-is ilaq ilmeẓyen n wass-agi ad ḥemmlen ugar tamurt-nsen? Ad d-nesmekti wid yettun, bac ad ḥemmlen tamurt-nsen. Nekk ḥemmleɣ tamurt-iw. Ur ɣennaɣ ara ɣef Lezzayer, ɣef waya ɣenniɣ. Yettsemma kul leɣna ɣef wayen yebna. Taɣect-agi tebna ɣef Lezzayer. Eh ben, cniɣ-tt akka. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, ulac wi yeɛzizen, wi yeɣlayen fell-aneɣ am tmurt-nneɣ ɛzizen, afus deg ufus, d nekkni i d imawlan-is, d nekkni ara tt-irefden. Di lebɣi-nwen merra, qqimet yid-neɣ. Ay arraw n Lezzayer, Lezzayer, ilit d irgazen, afus deg ufus, Rebbi ad ken-iṣṣer, nekkni d atmaten. Ay arraw n Lezzayer, Lezzayer, ilit d irgazen, afus deg ufus, Rebbi ad ken-iṣṣer, nekkni d atmaten. Xedmet tamurt ad tecbeḥ ad tnewwer, ad tecbeḥ ad tnewwer, am tmura n medden. Xedmet tamurt lxir-is meqqer, lxir-is meqqer i warraw-nwen. Ḥesset ay imeẓyanen, widak ifehmen, ay arraw n Afriqya. Lezzayer d tamurt-nwen, ur ttaggadet iɛdawen, lmut labud tella. Ma nemmut Rebbi ad ɣ-yerḥem, d lǧennet ad nekcem, ddel ur ilaq ara, ddel ur ilaq ara. Ay arraw n Lezzayer, Lezzayer, nekkni d irgazen, afus deg ufus, Rebbi ad ken-iṣṣer, nekkni d atmaten. Ay arraw n Lezzayer, Lezzayer, ilit d irgazen, afus deg ufus, Rebbi ad ken-iṣṣer, nekkni d atmaten. Xedmet tamurt ad tecbeḥ ad tnewwer, ad tecbeḥ ad tnewwer, am tmura n medden. Xedmet tamurt lxir-is meqqer, lxir-is meqqer i warraw-nwen. Tamurt-nneɣ d taǧazayrit, d nnif d tkesbit, deg kul muḥal ad as-wexxer. Ad tḥerrek tjaddit, ayen ibɣu txeṣri, irgazen d lemlayer. Zzuɛama kul yiwen nessen-it, ṛṛeḥma tiwḍin, ǧǧan-d lferḥ i tuddar, ǧǧan-d lferḥ i tuddar. Ay arraw n Lezzayer, Lezzayer, ilit d irgazen, afus deg ufus, Ṛebbi ad ken-iṣṣer. Nekkni d atmaten, ay arraw n Lezzayer, Lezzayer. Ilit d irgazen, afus deg ufus, Ṛebbi ad ken-iṣṣer. Nekkni d atmaten. Xedmet tamurt ad tecbeḥ ad tnewwer, ad tecbeḥ ad tnewwer, am tmura n medden. Xedmet tamurt lxir-is meqqer, lxir-is meqqer i warraw-nwen. Ad nmudd lɛahd ur neḥbis alamma d ixef-is, ɣef lḥeqq lazem ar d-iban. Si Ǧerǧer alamma d Luṛis, umnen s yisem-is, s ddin lislam d ameqqran. Wi t-ixedɛen ad d-yas wass-is, leḥsab d bab-is. Win ḥesb-it seg wid yerɣan, a win ḥesb-it seg wid yerɣan. Ay arraw n Lezzayer, Lezzayer, ilit d irgazen, afus deg ufus, Ṛebbi ad ken-iṣṣer. Nekkni d atmaten, ay arraw n Lezzayer, Lezzayer, ilit d irgazen, afus deg ufus, Ṛebbi ad ken-iṣṣer. Nekkni d atmaten. Xedmet tamurt ad tecbeḥ ad tnewwer, ad tecbeḥ ad tnewwer, am tmura n medden. Xedmet tamurt lxir-is meqqer, lxir-is meqqer i warraw-nwen. Xedmet tamurt ad tecbeḥ ad tnewwer, ad tecbeḥ ad tnewwer, am tmura n medden. Xedmet tamurt lxir-is meqqer, lxir-is meqqer i warraw-nwen, i warraw-nwen, i warraw-nwen, i warraw-nwen. Tizlit n Dda Akli Yeḥyaten, ay arraw n Lezzayer, di lebɣi-nwen merra, kunwi i ɣ-d-yettwalin, ama daxel n tmurt, ama d iɣriben-nneɣ, di yal amkan. Akka d-nniɣ, ncallah, s lfal n lxir ara nekcem merra s ixxamen-nwen. Ay arraw n Lezzayer, ad tt-naf di style Mass Rida Saïdji, di lfolklore. D lfolklore kabyle. Le rythme folklorique. C'est un 4-4. Ad tesxedmeḍ yes la batterie daɣen. Xaṭer la musique-agi, elle est un peu rythmique, donc j'ai accentué fell-as ɣef la batterie pour donner un petit, gonfler le rythme. C'est-à-dire, ça donne envie de danser aussi. D tidet akken i s-nextar bac ad nekcem merra, ad tili d lfal n lxir merra n widak i d-yettwalin lawan-agi Tirga Ufennan. Bah oui, ncallah. Akka. Dda Akli Yeḥyaten, ma nruḥ ar tezlit-agi, ay arraw n Lezzayer, ayen i walaɣ, la chorale. La chorale. D nutni ara d-iɣennin d imezwura, mbeɛd keččini tettǧawabeḍ-asen. Mačči akken i nuɣ tanumi la chorale ad iɣennu ufennan, mbeɛd la chorale ad s-tǧaweb. Keččini d le contraire i txeddmeḍ, a Dda Akli Yeḥyaten. Mačči ala nekk. Llan même Imaṣriyen xeddmen tuɣac anida tzegwiren la chorale ad d-izwiren. Bac ad tesban mliḥ taɣect, la chorale, parce que deg waṭas i nessen taɣect fort. Ad naf irgazen, tilawin. Ma daɣen la chanson engagée. Matalan, ad tt-id-sbanen kif kif, kif kif, zwiren nitni neɣ nekkini kif kif. Dɣa naf la chorale i textarem daɣen, mi d-yenna Dda Akli Yeḥyaten Imaṣriyen, iḥemmel aṭas l'oriental Dda Akli Yeḥyaten. Ṣṣenf n ccna l'oriental. Ḥemmleɣ kul lfen di ddunit. Ḥemmleɣ lfen yellan, ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ lfen Lhend, ḥemmleɣ lfen, Lfen ur yesɛi ara tilisa. Anɛam? Ur yesɛi ara tilisa, lfen. Ulac, lfen ulac, ur yesɛi ara, ttalasen akk deg-s medden. Ayen ilhan, ayen ara iɛeǧben, Xaṭer lfenn-agi, surtout lmusiqa, ccɣel n lkura. Ad tɛeddiḍ deg ubrid, ad tesleḍ i lmusiqa, ad kem-teḥweṣ. Ma yella telha, ad kem-tpik ccɣel lkura, ad kem-teḥweṣ. Am tmudelt-a, ad tesleḍ i lehdur. Ma yella ur kem-teḥwiṣ ara lmusiqa, ur tesɛiḍ ara lweqt ad tesleḍ i lehdur. Xas lhan, xas ddheb. Mi ma yella lmusiqa tejbed-ikem, ad tḥesseḍ i lehdur, ma tufiḍ lehdur lhan, ṣafi 100%. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tigi d lewṣayat ixulaf deg wass-a n ccna n teqbaylit, i wakken ad fken azal i umeslay, ad rnun azal i lqima, i wakken ccna-nneɣ ad yeddu ar zdat, ad ilin d ixulaf yelhan i ccna n teqbaylit. Anɛam, anɛam, d ṣṣeḥ. Ad nruḥ ɣer la chorale i tesxedmem di l'album-agi amaynut A mmi, deg-s tmanya n tezlatin. Ad naf d ifennanen, tefkam la chance, neɣ ad d-tiniḍ i yifennanen ixulaf n ccna n teqbaylit di l'album-agi. Ad naf am Lifa Hennad, ad naf Ɛebdelḥaq Saḥel. Oui, nekk acu sélectionniɣ wigan-agi, xaṭer d ijdiden, c'est la nouvelle génération, nmudd-asen l'occasion bac ad xedmen akked yiwen uchanteur am wagi ameqqran, Akli Ḥyaten. Donc, on veut une relève, on veut une relève, on veut encourager les jeunes. Am Sonia, am Saḥel, am Sonia, elle a pris le premier prix, ألحان وشباب. ألحان وشباب. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Riḍa, tanemmirt tameqqrant, axaṭer mačči d menwala ara iɣennin, d tigejdit n ccna n teqbaylit, c'est normal. Nitni zik mi ttseǧǧilen, c'est des chanteurs professionnels i ixeddmen. C'est-à-dire ma yesseǧǧel Yeḥyaten ad d-asen, am Yusef Abǧawat, yerḥem Rebbi, am les chanteurs akk wiyaḍ ad ruḥen ad s-xedmen la chorale. U mi ara yesseǧǧel, par exemple, Sliman Ɛazem neɣ ayen, daɣen wiggan-agi ad ruḥen akk ad xedmen yid-s. Ttemɛawanen zik. D tidet. Tura walaɣ annect-agi disparaît dagi. Ulac, c'est-à-dire, nekk acu xedmeɣ, j'ai utilisé hada wiggan-agi, sawleɣ i les chanteurs, ilmeẓyen, bac, yeɛni, ad ten-nencourager u ad sen-nmudd la chance, akken ad banen, akken ad issinen, ad fehmen lxedma daɣen amek i tleḥḥu, amek. D tidet, ad lemden, ad ḥefḍen. Ma nruḥ diɣen ar ṣṣenf n lmusiqa i tesxedmem, les styles i tesxedmem di l'album-agi amaynut, A mmi, i yellan tura merra di 48 n lwilayat di tmurt-nneɣ, ad naf l'oriental, ad naf cceɛbi, ad naf lfolklore, akka. Ɣur-neɣ une chanson orientale, texdem di sika cerqiya, ṭṭbeɛ, le mode, sika cerqiya, même les rythmes oriental. Yeḍra lbaṭel di leɣla. C'est la quatrième chanson du CD. Tinna meqqret la chanson. Ad naf 17 n dqayeq deg-s. 17, axaṭer tettbeddil les rythmes, ad yexdem, ad yeḥbes, ad yestexber, tesɛa listixbar composé, mbeɛd ad iɛawed ad irepreni, mbeɛd ad ibeddel lmizan. Meqqret taɣect-nni, deg-s mliḥ lxedma. Daɣen, Dda Akli Yeḥyaten, ma naf tizlatin i txedmeḍ di l'album-agi-inek amaynut, d kečč i yextaren les titres-agi-nni, le titre A mmi neɣ d Riḍa? Ẓriɣ akk tuɣac. Yerbeḥ. Teɛǧeb-it taki, imudd isem i l'album, bac ad s-isemmi, isemma-yas A mmi. A mmi. Ahat imi aṭas ayagi ur d-tessufɣeḍ ara, textareḍ A mmi ad yili d mmi-tneɣ merra. Exactement. Kif kif, tura kif kif, maɛlic. Atin nextar kif kif, lhant akk. Lhant akk, d taki i d-yusan, yeɛni, twufeq l'album-agi, isemma-yas A mmi, qebleɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Riḍa. Tura nekk semmaɣ-as i l'album A mmi, axaṭer déjà tella yiwet taɣect daxel isem-is A mmi. U semmaɣ i l'album A mmi, kimi amek ad d-tenniḍ akka, 27 n sna ur d-issufeɣ ara, c'est un nouveau-né, l'album-agi. I ccna n teqbaylit. I ccna n teqbaylit. Dɣa nruḥ ad s-d-nsel i tezlit A mmi, d lewṣayat merra i warraw-nneɣ. Ncallah ad temlil tasa d way turew, ncallah ad mlilen leḥbab d imawlan, di lebɣi-nwen merra, kunwi i ɣ-d-yettwalin, kunwi i iḥemmlen ccna neɣ ccnawi n Akli Yeḥyaten. Qqimet yid-neɣ. a mmi, yif-ik Rebbi, ruḥ a mmi, yif-ik Rebbi, lxir si lǧiha-k ur yelli, semmeḍ wul-iw fell-ak dayenni. Ah a mmi, yif-ik Rebbi, ruḥ a mmi, yif-ik Rebbi. Lxir si lǧiha-k ur yelli, semmeḍ wul-iw fell-ak dayenni. A ziɣ deg yisem kan i d mmi, di ṣṣeḥ amzun ur telliḍ seg idammen-iw. Ula mi helkeɣ ur d-terziḍ fell-i, ur k-ɣaḍeɣ di lehlak-iw. A ziɣ deg yisem kan i d mmi, di ṣṣeḥ amzun ur telliḍ seg idammen-iw. Ula di sbiṭar ur d-terziḍ fell-i, ur k-ɣaḍeɣ di lehlak-iw. Ufiɣ lxir di leḥbab ɣef Rebbi, wala kečč d-irebba ufus-iw. Ah a mmi, yif-ik Rebbi, ruḥ a mmi, yif-ik Rebbi. Lxir si lǧiha-k ur yelli, semmeḍ wul-iw fell-ak dayenni. Ad tɛawj-ik yemma-k fell-i, akken i k-d-tenna ad taɣeḍ awal-is. Ǧeɛleɣ meqqreḍ ad tfehmeḍ lemɛani, baba-k yemma-k kul yiwen s lqedr-is. Ad tɛawj-ik yemma-k fell-i, akken i k-d-tenna ad taɣeḍ awal-is. Ǧeɛleɣ meqqreḍ ad tfehmeḍ lemɛani, baba-k yemma-k kul yiwen s lqedr-is. Kečč fell-i tḥeṛṛem-ik, ubrid-is tiwi-k, tefṛeḥ tufa iman-is. Ah a mmi, yif-ik Rebbi, ruḥ a mmi, yif-ik Rebbi. Lxir si lǧiha-k ur yelli, semmeḍ wul-iw fell-ak dayenni. Ula di jwaj-ik ur ḥdireɣ, amzun akken ur lliɣ d baba-k. Ḥeḍren widen akken ur qbileɣ, ufan-iyi abrid si yemma-k. Ula di jwaj-ik ur ḥdireɣ, amzun akken ur lliɣ d baba-k. Ferḥen ceḍḥen widen akken ur ḥemmleɣ, ufan-iyi abrid si yemma-k. Amek tebɣiḍ ɣur-k ad iḥnineɣ, neɣ ad d-tergigi tasa-w fell-ak. Ah a mmi, yif-ik Rebbi, ruḥ a mmi, yif-ik Rebbi. Lxir si lǧiha-k ur yelli, semmeḍ wul-iw fell-ak dayenni. Ǧeɛleɣ sɛiɣ mmi-s ad ferḥeɣ, ad yimɣur ad t-afeɣ ɣer tayet-iw. D argaz fell-as ad ttekleɣ, ay yessefraḥ di ddunit-iw. Ǧeɛleɣ sɛiɣ mmi-s ad ferḥeɣ, ad yimɣur ad t-afeɣ ɣer tayet-iw. D argaz fell-as ad ttekleɣ, ay yessefraḥ di ddunit-iw. Ass-a ayen akk rebbaɣ, ayen akk ɛettbeɣ, ass-a d wagi i d lxir-iw. Ah a mmi, yif-ik Rebbi, ruḥ a mmi, yif-ik Rebbi. Lxir si lǧiha-k ur yelli, semmeḍ wul-iw fell-ak dayenni. Ah a mmi, yif-ik Rebbi, ruḥ a mmi, yif-ik Rebbi. Lxir si lǧiha-k ur yelli, semmeḍ wul-iw fell-ak dayenni. Semmeḍ wul-iw fell-ak dayenni. Semmeḍ wul-iw fell-ak dayenni. Ad nuɣal akken i d-nniɣ, tizlit-agi d lewṣayat i dderya-nneɣ, a Rida. Oui, la chanson-agi, elle touche un petit peu les problèmes ttɛicin akk lɣaci dans leur foyer, problème familial et tout ça. Voilà. U mada bina ma slen dderya-agi ara yeslen i taɣect am tagi, ils vont faire attention, xaṭer d lewṣaya. Xaṭer ulac ayen ɛzizen di ddunit am lwaldin. Ad k-yeɛfu Rebbi. Dda Akli Yeḥyaten, ad nehder ɣef l'album-agi, ɣef tezlatin i yellan, tmanya n tezlatin di l'album-agi. Di 27 iseggasen ayagi i tettaruḍ, neɣ taggara-agi kan i t-turiḍ? Melmi i t-tketbeḍ, i turiḍ tizlatin-agi? Llant tid, yeɛni, composiɣ ddeqs aya, rriɣ-tent de côté, ǧǧiɣ-tent. Llant les dernières années qbel ad seǧǧleɣ, i tent-xedmeɣ. Alors, yella uqdim, yella ujdid. Lmusiqa diɣen, Dda Akli Yeḥyaten, d acu i tkumpuziḍ d amezwaru? D imeslayen neɣ d lmusiqa? D imeslayen, yella wanda tkumpuziḍ d imeslayen, d imezwura, après ad xedmeɣ lmusiqa, illa ma yella ufiɣ lmusiqa teɛǧeb-iyi, mbeɛd ad s-xedmeɣ lehdur, kif kif, ad tt-seǧǧleɣ, ad tt-xedmeɣ, ad tt-ssewweɣ mliḥ, mbeɛd ad s-xedmeɣ imeslayen. Imeslayen yeddan d ça dépend nnefḥa amek ara d-tas. Kul tikkelt amek. Bien sûr. Daɣen, ma nruḥ à listixbar. Listixbar. Ad naf ccna n zik-nni, ar tlawin, ad naf beddunt am Ḥnifa, Crifa, fell-as yeɛfu Rebbi, beddunt s icewwiqen. Ad naf ifennanen n zik tbeddum s listixbar, am akken-nni ad s-d-tessum i tezlit. Teṭṭfeḍ akken imam di l'album-agi amaynut, ad naf listixbarat, Dda Akli Yeḥyaten. D ṣṣeḥ, stixbar d lsas tezlit. Alma theggaḍ-as stixbar bac ad as leḥlawa, llant tezlatin yesɛan stixbar, llant tid ur nesɛi ara qbala kan akka, mais stixbar, il donne envie de chanter. Matalan, win ur nessin ara stixbar, c'est-à-dire nekkni mi nettɛellim, nzeggu-as stixbar, bac ad neḥfeḍ stixbar ara i wayen neḥfeḍ, stixbar, après bac ad d-tas lmusiqa. Stixbar i d amezwaru. U zik-nni, di zzman aqdim, di zzman i tebdam irkelli listixbar, amek i tettseǧǧilem listixbar, asmi txeddmem les 45 tours, asmi txeddmeḍ di Pathé Marconi? Amek i nxeddem? Akka nxeddem tura. Imar-nni, c'est-à-dire, nesɛa l'orchestre. Aṭas i yettilin, les musiciens. En même temps, les studios meqqrit. Nettɣenni akk ensemble. Mačči ur nettxiḍi ara am tura, tura mi yeɣleḍ bnadem, ad s-lesqen, imar-nni ilaq mi yeɣleḍ yiwen, ad nɛawed kullec. Tfehmeḍ? Alors, tteffɣen-d, ad nezwir di stixbar. Ma yelha, atan ad t-ngardi. Ma diri-t, ad nbeddel, alamma neɣli-d s tixbar yelhan, ad t-nerr de côté, après ad nexdem lmusiqa. Généralement, Dda Akli Yeḥyaten, listixbar amezwaru d netta i yelhan. Stixbar amezwaru daymen yettsemma yelha, parce que tiswiɛin ad nexdem rebɛa, xemsa iberdan, ur d-nɣelli ara di stixbar yelhan. Amezwaru ad t-gardin, ma nufa xir. Usan-d xir, Allah ibarek, ulac ad uɣalen ar winna. Ar umezwaru-nni. Wiki d iṛumiyen, Pathé Marconi, ar ɣur-s i nettseǧǧil, akka i xeddmen. Solo d amezwaru, ad t-gardin, ma yelha, ulac, ad nbeddel. Rida, amek i iseǧǧel Dda Akli Yeḥyaten wagi di zzman n Pathé Marconi, asmi yella yetteddi, tikkelt-agi, amek i iseǧǧel Dda Akli Yeḥyaten listixbarat? Listixbar kif kif, yeɛni la même chose deg listixbar. Donc, ikcem ar daxel, ixdem stixbar, mbeɛd iɛawed, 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 neṭṭef-d win yelhan, win i ɣ-iseɛden par rapport ar wacu d-imudd. D'ailleurs, il a fait un stixbar dinna vraiment magnifique. D win i ngardi, mais il a pas beaucoup, netta ma yestixbir, ma yekcem ad yestixber, yettak-as ṛṛuḥ. Yesɛa ṛṛuḥ, aywa. Xas ad s-tiniḍ ɛawed-as-d, ur k-d-yettɛawad ara minna. C'est un créateur. Ad k-d-iɛawed, ad k-iɛǧeb xir umezwaru-nni. Kul ma s-iɛawed, yetteffeɣ-d xir. Ad k-iɛawed, mbeɛd, ça dépend. Voilà. Des fois, des fois xir, des fois moins. Ɛla ḥsab lmural. Ad nuɣal diɣen ar wallalen n lmusiqa. Les instruments i tesxedmem di l'album-agi, ternam-d amaynut, neɣ d wigad kan i tuɣem tanumi tessexdamem yakan, Rida? Ala, imi 28 iseggasen kečč txeddmeḍ, Dda Akli Yeḥyaten. Ala, nessexdem les instruments nwulef nxeddem-iten, am les violons, lqanun, lɛud, la percussion en général, derbuka, ṭṭar, lbendir, lbongos. Ɣur-i kan rniɣ yiwen l'instrument kan, qqaren-as lmezher. Di taɣect-nni orientale. Lmezher ad t-naf aṭas ar Imaṣriyen. Ar Imaṣriyen. I t-yessexdamen s waṭas. Sxedmeɣ-t axaṭer rythme dinna Imaṣriyen. Nitni qqaren-as une base du rythme. Mbeɛd sufella, tsaliḍ derbuka, nitni i yeṭṭfen la base. Wid ixeddmen lmezher. Ma twalim déjà les orchestres imaṣriyen, le Moyen-Orient, ad tafeḍ belli que la percussion, c'est une section de percussion. C'est un orchestre déjà. Voilà. Mais sinon, les instruments, c'est des instruments nwulef nessexdam-iten. Ad nuɣal daɣen ar tezlit nniḍen, dima di l'album amaynut, Dda Akli Yeḥyaten, Azemmur yečča uẓerẓur. Oui. D lɛib fell-ak, aẓerẓur, teččiḍ akk azemmur. Anɛam, ih. D acu tebɣa ad d-tini tezlit-agi, Dda Akli Yeḥyaten? Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ẓẓerẓur, ččiɣ azemmur. Kul yiwen fhem-itt akken tebɣiḍ. Yal yiwen ad sɛiɣ lmeqsud-iw, amek i tt-xedmeɣ. Ɣef wayen i tt-xedmeɣ, kemmini fhem-itt akken kem-iɛǧeb lḥal. Ula d wid as-d-yeslen, yal yiwen amek ad tt-yefhem. Couplet, refrain, la chorale. Couplet, refrain, couplet, refrain. Couplet, refrain. Ad ɣas d-nsel i tezlit d l'album amaynut n Dda Akli Yeḥyaten, d lɛib fell-ak a Ẓerẓur, teččiḍ akk azemmur, di lebɣi-nwen merra, qqimet yid-neɣ. D lɛib fell-ak a Ẓerẓur, teččiḍ akk azemmur. Ruḥ kan ad tbeddleḍ tamurt, zger akkin i lebḥur. D lɛib fell-ak a Ẓerẓur, teččiḍ akk azemmur. Ruḥ kan ad tbeddleḍ tamurt, ur k-ttselliken lehdur. Lukan ad k-ṭṭef ufus-iw, ad txellṣeḍ ayen ur teččiḍ, akken d-tekkreḍ di tmurt-iw. Nekk ɛettbeɣ, kečč tettawiḍ, lukan ad k-ṭṭef ufus-iw, ad txellṣeḍ ayen ur teččiḍ. Akken tekkreḍ di tmurt-iw, nekk ɛettbeɣ, kečč tettawiḍ. D acu tettalaseḍ ay amcum, neɣ yura-ak Rebbi deg yixef-iw? D acu tettalaseḍ ay amcum, neɣ yura-ak Rebbi deg yixef-iw? D lɛib fell-ak a ẓẓerẓur, teččiḍ-aɣ akk azemmur. Ruḥ kan ad tbeddleḍ tamurt, zger akkin i lebḥur. D lɛib fell-ak a ẓẓerẓur, teččiḍ-aɣ akk azemmur. Ruḥ kan ad tbeddleḍ tamurt, ur k-ttselliken lehdur. Ur k-d-teqqim ḥetta lhedra, ifuk lḥebb kečč d ssejra. Asmi tufiḍ lɣefla, ma teččiḍ kra iɛedda. Ur k-d-teqqim ḥetta lhedra, ifuk lḥebb kečč d ssejra. Asmi tufiḍ lɣefla, ma teččiḍ kra iɛedda. Tura xir beddel tamurt, tfaq-ak taddart merra. Tura xir beddel tamurt, tekker-ak-d Lezzayer merra. D lɛib fell-ak a ẓẓerẓur, teččiḍ-aɣ akk azemmur. Ruḥ kan ad tbeddleḍ tamurt, zger akkin i lebḥur. D lɛib fell-ak a ẓẓerẓur, teččiḍ-aɣ akk azemmur. Ruḥ kan ad tbeddleḍ tamurt, ur k-ttselliken lehdur. Ma d lbiɛ-ik zzenzeɣ, awi-d leɛqed n lqaḍi. Nekk tura bɣiɣ ad weɛreɣ, mačči am baba d jeddi. Ma d lbiɛ-ik zzenzeɣ, awi-d leɛqed n lqaḍi. Nekk tura bɣiɣ ad weɛreɣ, mačči am baba d jeddi. Ayen teččiḍ zik baṭel, tura txellṣeḍ ur k-iwi. Ayen teččiḍ zik baṭel, tura txellṣeḍ ur k-iwi. D lɛib fell-ak a ẓẓerẓur, teččiḍ-aɣ akk azemmur. Ruḥ kan ad tbeddleḍ tamurt, zger akkin i lebḥur. D lɛib fell-ak a ẓẓerẓur, teččiḍ-aɣ akk azemmur. Ruḥ kan ad tbeddleḍ tamurt, ur k-ttselliken lehdur. D lɛib fell-ak a ẓẓerẓur, teččiḍ-aɣ akk azemmur. Ruḥ kan ad tbeddleḍ tamurt, zger akkin i lebḥur. D lɛib fell-ak a ẓẓerẓur, teččiḍ-aɣ akk azemmur. Ruḥ kan ad tbeddleḍ tamurt, zger akkin i lebḥur. Akka mazal tadwilt n Tirga Ufennan tettkemmil yid-wen. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Akli Yeḥyaten, ɣef tezlit-agi telha, tgerrez, yerna ṣṣut mazal d win d win, ah? Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Allah yesselmek, yerḥem waldik. Le plaisir est pour moi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen yellan, d ayen nwala, imi d-nesla i d-nenna. Dda Akli Yeḥyaten, dɣa ilmeẓyen n wass-agi, efk-asen sser. D acu amek yeɛni teṭṭfeḍ 60 iseggasen di lfen, u ṣṣut-ik, Allah ibarek, yeqqim d win d win? Mačči nekk i yextaren, ayen d-yettasen, yettas-d d lwehba men ɛend Rebbi, yettas-d weḥd-s. Nekkni nettnernu-yas kan, tsemma, ilmeẓyen n wass-agi xeddmen akken xeddmen ayen i ten-iɛeǧben, akken yella lweqt, akken yella lfen n tura. Nekkni nxeddem akken neḥfeḍ zik, akken i ɣ-d-ǧǧan imezwura i nxeddem, ur nezmir ara ad nbeddel, ur zmireɣ ara ad beddleɣ, ad qqimeɣ kan di style ayen xeddmeɣ. Tizlit-agi, a mmi, tsemma nekk bɣiɣ ad weṣṣiɣ les jeunes ad raḍin lwaldin. Ad raḍin lwaldin. Lwaldin daɣen ad raḍin dderya. Voilà, d aya, d aya ad d-iniɣ. D tidet, ad k-yeɛfu Rebbi. Ncallah ad mlilen imawlan d warraw-nsen. Ncallah ad temlil tasa d way turew, akken neqqar s teqbaylit. Akka. Akka. Akka, daɣen ad nuɣal ɣer yiwet n tezlit nniḍen s wazal-is, akken i d-nniɣ, tmanya n tezlatin, merra d lewṣayat, Dda Akli Yeḥyaten. Tizlatin-ik merra, d-nnin am akken-nni kečč d ccix n lakul, ad tesɣarayeḍ dderya n tura, i wakken twellheḍ-ten akk ar iberdan n lxir. D ṣṣeḥ, anɛam, ih, bien sûr. Lfen-nneɣ nekkni yettṛebbi. Mačči ad nɣenni bac akken ad heblen la jeunesse, imeẓyanen, mačči d akken ad tkemmilem i umuḍin. Yerḥem waldik, ad ruḥen matalan yir iberdan. Lfen ilhan, ad s-tḥesseḍ, ayen ilhan, ad teffreḍ, ayen n diri, ad s-tḍeggreḍ. Sɛiɣ yiwet taɣect, qqareɣ-as tinna ddaw tutet. Ddaw tutet, abeḥri tili. Ddunit am twerdet, nekk d lɛud-iw nettɣenni. Ṣaḥ. Lfen-nneɣ yettṛebbi am ṣṣebyan deg urebbi. Nesɣar-it s leqwal-nneɣ, s lehdur-nneɣ ara nesɣar ṣṣebyan. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ad isli lehdur-nneɣ, ad iɣar. D ayen ilhan i s-nettmenni. D tidet. Arraw ur s-nettmenniḍ ara ayen diri, s-nettmenniḍ kan ayen ilhan. Ad yeḍfer abrid-nneɣ. Xaṭer abrid-agi ma yelha, abrid-nneɣ ma yelha, ad t-ḍefren, ma diri-t ur t-ṭṭafaren ara. Alors, arraw-iw, ad sen-menniɣ kan ayen ilhan. Ayen ilhan, akken tenniḍ-d awal s wazal-is, tenniḍ-d lfen-nneɣ, nekkni d Ṛebbi i yettṛebbi. D tidet, lfen awufan. Ahat ula d lfen n tura, neɣ ixulaf n tura, ad d-sellen i tedwilt-nneɣ. Akken i wen-d-nniɣ, Dda Akli Yeḥyaten d azamul, c'est un symbole n lfen zeddigen, n umeslay lqayen. Ncallah ad ilin ixulaf ara irefden lfen-agi, ama lfen s teqbaylit, ama lfen n tmurt-nneɣ s umata. D ṣṣeḥ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Naɛam. Neḥwaǧ ameslay zeddigen, Dda Akli Yeḥyaten, di lfen-nneɣ, di lfen s teqbaylit, neɣ di lfen n Lezzayer s umata. I tura, zik llan lehdur lɛali, muqel Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Muqel aṭas ifennanen i ixeddmen lfen zeddigen. Crif Xeddam. Aṭas akk i yellan, tura, Allah ɣaleb, d ayen nniḍen. Xas ahat ddan d lweqt, ameɛna ufan ula d lfen tura, i wakken ad d-yeqqim ar zdat. Bien sûr, ad d-yeqqim, xas aqdim ad d-yeqqim. Ad slen des générations, ma yella yeɛǧeb, ad d-yeqqim. Ayen ilhan ur yettmettat ara. Akka, Dda Akli Yeḥyaten, tḥemmleḍ aṭas adrar. La wigi f la nature. Ulac? Bnadem ad nruḥ ar tebḥirt, tanqelt, ad ferseɣ tanqelt, tazemmurt, ḥemmleɣ akk ayen yellan la nature, ḥemmleɣ. Dɣa terriḍ-asent akk tajmilt, tanqelt, tazemmurt, taremmant. Taremmant. Dɣa tanqelt, tanqelt, tazemmurt, taremmant. Tatutut. Tatutut. Nekk mi walaɣ tatutut, nniɣ-as Dda Akli Yeḥyaten, d acu d tatutut? Akka. Umbeɛd sfehmeɣ-kem. Umbeɛd tut. D ttejra n ttut. Tsemma sɛiɣ tatutut di tebḥirt. Tḥemmleḍ, tesɛiḍ-tt di tebḥirt-inek? Bien sûr, di tefsut ma tnewwer akk. Ma teǧǧuǧǧeg. Teǧǧuǧǧeg. Et puis tettmuddu-d ttut. Tettmuddu-d ttut, tetten uxxam warraw, wala. Ttximaɣ ddaw-as, xedmeɣ une table ddaw-as, bien, yeɛni tili, aman, sɛiɣ aman, sɛiɣ tili, kulci. Allah ibarek, bien. Allah ibarek. S teɣzi n leɛmer-ik, Dda Akli Yeḥyaten, ad nuɣal ar tezlit nniḍen, Aql-i wehmeɣ. Anɛam. Acu i k-iswehmen, a Dda Akli Yeḥyaten? D kra n lɛibad ijebden di zznad, ur ṭṭucin ara yiwen. Tesma, aɛbar-nsen iruḥ di rraya. I tesma, ur bnin ara ɣef ṣṣeḥ. Aql-i wehmeɣ di kra n lɛibad, mi jebden zznad, aɛbar-nsen di rraya. S wawal ur nesɛi ṣṣwab, ur sen-ufiɣ leḥsab, s lekdeb ur nesɛi leḥya. Yeɛni tura, aṭas n lɛibad, kul yiwen amek yeḥseb iman-is, amek ihedder, amek, llan wid yesɛan tidet, llan wid ixuṣṣen, ɛla kulli ḥal. D tidet. Ad s-d-nsel a Dda Akli Yeḥyaten, iwakken ad nẓer d acu i k-iswehmen, d acu ahat i yeswehmen aṭas seg yemdanen. Akka, di lebɣi-nwen merra, kenwi i ɣ-d-yettabaɛen, kenwi i iḥemmlen ccna n Dda Akli Yeḥyaten, Aql-i wehmeɣ, di lebɣi-nwen merra, qqimet yid-neɣ. Aql-i wehmeɣ di lweqt iɛewjen, ḍaɛen yilmeẓyen, temẓi-nsen truḥ d akurfi. Deg iberdan ttmenṭaren, yeɛwej ṛṛay-nsen, zzman fell-asen d aweḥci. Bɣan akk sya ad rewlen ɣer tmura n medden, qqaren-asen yeshel kulci. Ad awḍen kan ad jewjen, wa ad afen ad xedmen, ad ishil lekwaɣeḍ-nni. Llan wid iruḥen ferḥen, zzher-nsen yedda yid-sen, di tewwura fell-asen, d ṣṣeḥ isehel-asen kulci. Llan wid iruḥen keḥsen, anida ddan iweɛrasen, ɣelqen tewwura fell-asen, qqimen deg umerci ɣer umerci. Qqimen deg umerci ɣer umerci. Aql-i wehmeɣ di lhedra n medden, kul yiwen amek itedden, kul yiwen d acu t-yerzan. Wa itedden i wid yegnen, yessakay-iten, yettwerri-yasen iberdan. Wayeḍ ikcem-itt politik, lhedra s la technique, yettferriǧ i wid yettmerẓan. Wayeḍ iɛess les tactiques, yerna la pratique, yettcewwil wid ihennan. Ma d wayeḍ hennin-i nhenni-k, nekkni d arraw n Lafrik, ur nesɛi ḥetta trafik. Nexḍa i yir iberdan, kulci ɣur-neɣ magnifique. Tamɛict-nneɣ dima ntik, nettɣenni u nettfellik, kulci iteddu s lmizan. Kulci iteddu s lmizan. Tanemmirt tameqqrant, Dda Akli Yeḥyaten, ɣef tezlit Aql-i wehmeɣ, akken i d-nniɣ di lebɣi-nwen merra, kenwi i d-yettwalin lawan-a Tirga Ufennan. Aql-i wehmeɣ ad tt-naf daɣen temxalaf ahat ciṭuḥ ɣef tiyaḍ, ad naf les couplets, ulac les refrains. Taɣect-agi tettkumaṣi qbala, direct. Introduction. Introduction musicale. Mbeɛd directement d les couplets. Ulac les refrains deg-s. Tesɛa tlata les couplets. Mbeɛd tesɛa daɣen introduction, la fin. Di taggara. Voilà. Dda Akli Yeḥyaten, ayɣer i txedmeḍ tizlit-agi temxalaf ɣef tiyaḍ? Labudda tuɣac ad mxillifent. Kul yiwet acu la gamme deg ara tili, kul yiwet lbenna-is, kul yiwet, ur ttilint ara kif kif tuɣac. Acḥal tuɣac ɣur-i, ulac tin yettemcabin ar tayeḍ. Yal tizlit temxalaf ɣef weltma-s. Bien sûr, mais tout le monde fait ça. Mačči ala nekkini, ifennanen akk xeddmen akka. Ma yella llan, ɛla kulli ḥal, les chanteurs, llan wid am iɣenni 10 tuɣac, le même gamme, le même, ttemcabint akk. Ur ilaq ara taɣect ad temcabi ar tayeḍ. Ilaq kul yiwet ad tesɛu abrid-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nuɣal ar studio, Rida. Amek yeɛni tella lxedma-nwen di studio, ama di le son, ama irkelli, yeɛni lxedma-nwen daxel studio, imi akken i d-tenniḍ di tazwara, Dda Akli Yeḥyaten ur yuɣ ara tanumi yettseǧǧil di les studios-agi imaynuten. I tura, mi nruḥ ad nseǧǧel, newweḍ ar dinna s studio, mi newweḍ, xaṭer lxedma par piste, yiwen yiwen ad nettɛeddi. Au départ, mais on n'a pas, c'est-à-dire, mais yewweḍ ur iɛeṭṭel ara bac yadapti ɣef la nouvelle méthode. Juste quelques retouches kan akka rapidement, mbeɛd il s'est adapté, yuɣal tleḥḥu lxedma rapidement. D ṣṣeḥ neqqim nɛeṭṭel, xaṭer on a exigé une bonne qualité de son, de bons musiciens, un bon mixage, on a pris tout le temps qu'il faut. Ur ncuḥ la ɣef idrimen wala ɣef lweqt. Acḥal i teqqimem dɣa? Neqqim kter useggas d nnefs. Kter useggas d nnefs. Bṣeḥ ur nexdim ara aseggas d nnefs direct. Nxeddem, nesteɛfay, nḥebbes. Tikwal ma ad ilḥeq lweqt n lxedma am Remḍan, les galas et tout ça, nḥebbes le studio. Ma yesɛu des tournées, ha, ma di berra, ma daxel. Neɣ tikwal yettruḥ ar Fransa pour, donc nḥebbes, mbeɛd nettrepreni. On a pris le temps qu'il faut. Qqaren-ak, ma tebɣiḍ ad teččeḍ ayen yewwan, ṣber. Diɣen ccɣel yelhan yettɛeṭṭil. Akka. Akka. Dda Akli Yeḥyaten, yeɛǧeb-ak lxedma di studio-ya dagi n tura? Tufiḍ iman-ik? Nekk ayen xedmeɣ yeɛǧeb-iyi, xaṭer ɣliɣ-d akked lɛibad i yi-d-ifehmen, xaṭer nekkni zik ur nwulef ara nxeddem akka par piste. Nwulef nxeddem akk ensemble. Nxeddem la répétition 2 jours avant. Asma nseǧǧel, nettɣima daɣen si ṣṣbeḥ, si 9 n ṣṣbeḥ, balak alamma d 9 n tmeddit. Bac, et puis, lweqt-nni zik nettɣenni snat tuɣac. Deg wass ad txedmem snat n tuɣac? 45 tours. 45 tours, ad k-yeɛfu Rebbi. Nxeddem rebɛa tuɣac, une séance. Une séance, rebɛa tuɣac, deux disques de 45 tours. Allah ibarek. I studio-yat-agi n tura ijdiden, tufiḍ iman-ik deg-s, Dda Akli Yeḥyaten? Bien sûr, ufiɣ iman-iw, ça va. Aniwer i terriḍ ad walfeɣ, tarwiḥt aniwer terriḍ ad twalef. Wagi d afennan n ṣṣeḥ, afennan n ṣṣeḥ, anda terriḍ ad yaf iman-is. Bien sûr, bien sûr, presque les musiciens ukud xeddmeɣ lhan, c'est des bons musiciens. Ils connaissent le boulot, ssnen lxedma, ttaɣen awal, ttṛaḍin. Nekkini daɣen, nettmiddu di lebɣi gar-aneɣ, wa yettqadar wa, xas nɛeṭṭel kan, lxedma teffeɣ-d zeddiget. Zeddiget akken ilaq. Pourvu que teɛǧeb ccɛeb, teɛǧeb-asen, mebla ccek ad ɛiwed. Lḥemdullah. Ad ɛiwdeɣ akken ad d-iniɣ widak i mazal ahat ur slin ara i l'album amaynut i d-yeffɣen n Dda Akli Yeḥyaten, deg-s tmanya tezlatin, akken i d-nniɣ yal tizlit s lmeɛna-s, yal awal s lqima-s, d lawan ruḥet ad t-id-taɣem, imi yelha aṭas, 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 ara tlemdem deg-s, aṭas ara ḥefḍen. Akka, Dda Akli Yeḥyaten. S teɣzi leɛmer-ik. Ad nuɣal diɣen ar yiwet n tmurt, ar yiwet n tezlit nniḍen i tɣennaḍ ɣef temdint n Bgayet. Oui. Anɛam. Alammi d tura i tɣennaḍ ɣef Bgayet, neɣ tɣennaḍ yakan, ayɣer i textareḍ tamdint n Bgayet i wakken ad tɣenniḍ fell-as? Awa, ɣennaɣ déjà, ẓriɣ zzin di Micli, umbeɛd udreɣ-d Bgayet, Guraya, irkel. Tesɛa les endroits lɛali-ten, les Aiguates, Cap Carbone, Lfar, Bulimaṭ, tesɛa imukan yelhan. Wa tḥewṣeɣ akken almi d Xerraṭa. Syin akkin ar Uẓeffun, seg Uẓeffun ar Tegzirt, Rḥem waldik. Si Tegzirt anda i tensiḍ? Ar Tizi, mbeɛd usiɣ-d ar Buɣni, ar taddart-iw. D tidet, taddart-ik n At Mendas. At Mendas, imi Buɣni d ssuq-nneɣ, 4 kilomètres seg uxxam-iw ar Buɣni. Ar Buɣni. Yeɛni telḥiḍ-aɣ-d akk littoral. Lḥiḍ littoral, anɛam, ih, akka, ih. I Tegzirt i ɣ-d-tban tafat, nṣebḥ-d deg At Wagnun. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Rida, ad nuɣal dima ar tezlit-agi n Bgayet, i d-yenna ccbaḥa n tmurt-nneɣ, ccbaḥa idurar-nneɣ, i yesɛan lhiba, i yesɛan nnif d lḥerma. Rida, daɣen ma nehder ɣef tezlit-agi n Bgayet, iɣenna-tt yakan sur scène, akken i sliɣ, Dda Akli Yeḥyaten, umbeɛd tesɛa lproblème-agi, lpiratage. Taɣect-agi nexdem-itt sur scène yiwet tikkelt di Remḍan, dinna di Bgayet, u sejjlen-aneɣ sur scène. Umbeɛd sersen-tt, commercialisent. Donc, d annect-agi i m-d-nniɣ, llina nniɣ-am-d yesdécourage-it. Iɣenna-tt-id, il voulait faire plaisir i lpublik-ines, iɣenna-yasen taɣect tajdidt sur scène, seǧǧlen-tt, mi tt-seǧǧlen, commercialisent-tt, lɣaci uɣalen seddaw ufus, tettnuz illégalement, bien sûr. Twalaḍ, Dda Akli Yeḥyaten, yeɛni tɣennaḍ sur scène, leqcen-tt. Ah, din din. Din din. Netta, yeɛni, acu ara m-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma d zzher neɣ d acu-t. Akka am taɣect-agi wwin-as-tt, une fois yexdem une cassette vidéo kif kif piratin-tt, la cassette vidéo-nni yessufeɣ-itt-id deg Fransa, dagi usan-d piratin-tt, ikcem en justice akked win i t-ipiratin, tuɣac-ines kif kif, win d-yusan kan ad iɛawed taɣect-is, bla ma yeẓra, bla ma sɛelmen-t, ur s-demandin ara même pas anat. Donc, d annect-agi akk i t-yeǧǧan yedécouragé, bac yeqqim annect-agi. Bac yeqqim 27 iseggasen, a Dda Akli. C'est un Libanais, Ala Zenzali. Ɛla Zilzali, yah. Taɣect-iw, Lmenfi. Lmenfi, yah. Ixdem-iyi-tt la tournée dagi di Lezzayer. Dɣa ma tesleḍ akka i ilmeẓyen, tura ttɛawaden i tezlatin-ik, yettɛǧab-ak lḥal, neɣ awufan ahat ad k-ciwren, neɣ amek i d aḥulfu-inek? Ulac win i yi-icawren akk. Ulac. Icawer-iyi Xaled. Cab Xaled. Un, deux, trois soleils, yella tiyalsen. Ɛawden Lmenfi, ɛawden-as, usan-d ɣur-i, cawren-iyi, déclarin-tt, j'ai touché mes droits corrects. Ma daki, acḥal i ttɛawaden, jamais ssneɣ-ten, alma sliɣ kan i tuɣac di berra. Ur ilaq ara wayagi, yeɛni, Mais nekkini ur tuqiɛ ara. Aɛraben qqaren: Allah iǧɛelna ɣaba u nnas ḥeṭṭaba. Ttif ad d-awin sɣur-neɣ wala nawi sɣur-sen. D tidet. Ferḥeɣ nekkini ma yawin sɣur-i. Yella yiwen n lgrup Espagnol. Espagnol, iɛawed i taɣect-is, ay axxam d acu k-yuɣen. Ḥewsen-d fell-as si l'Espagne, demandin u déclarin-tt à la SACEM belli d taɣect-ines et tout ça. Wigi, c'est des étrangers, c'est des Espagnols. Des Espagnols. Alors que dagi, am wid i yessnen lmeɛna ufennan, lqima ufennan. Yeɛǧeb-ak lḥal a Dda Akli Yeḥyaten mi le groupe-agi espagnol iɛawed i tezlit-inek? Oh, magnifique. Ils ont pris la musique, hein, pas les paroles. Les paroles, c'est en espagnol. Yeɛni d imeslayen-ik i rran s l'espagnol, neɣ Ala, ur ẓriɣ ara. Non, non, c'est en espagnol, ur fhimeɣ ara, ur ẓriɣ ara d acu. Lmuhim, lmusiqa-inek. Lmusiqa-inu. Bravo. U xedmen-as arrangement, u ḥewsen fell-i di Fransa, u xedmen lgala di Zénith, ɛerḍen iceggaɛen-d les invitations ki lliɣ din, ruḥeɣ, j'ai assisté, je les ai invités, même xedmeɣ-asen imensi di yiwet n restaurant n warrac-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. On a chanté avec l'espagnol-nni i tt-iɣennan, On a chanté ensemble la nuit, di restaurant-nni. Netta s tespenyult, nekk s teqbaylit. S teqbaylit, bravo, ḥuddu ḥunnu fell-ak. Ay axxam, tessneḍ. Bien sûr, ur tt-nessin ara. C'est une très belle chanson di lɣipa. Yeɛni ulac tanta nextir di tezlatin-inek lhant irkelli. Yeɛni lmeɛna. Lmikru-inek kan, Dda Akli Yeḥya. Tsuɣ. Atan taqcict-nni ixedmen la chorale. Yiwet seg-sent. Tenna-yi-d belli directeur l'ONDA, Ben Ccix, iḍleb-iyi-d ad ɛawdeɣ i taɣect i jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan. Tenna-k ma yella ad tqebleḍ, nniɣ-as avec un grand plaisir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛni nekkni, tura nekkini, mi ara s-ɛawden normal, dans les normes, u ad déclarer dans les normes, mačči d si ixelleṣ di lǧib-is, c'est mes droits. Ad ɛawden ɣef yiman-nsen. Llan wid yettmasakrin. Masakrin la chanson, ur s-ttɛawaden ara akken s-xedmeɣ. Yettɣiḍ-ik lḥal akken, ya. Bien sûr. Awfan yettqim akken, neɣ yiwen ad as-yernu les arrangements akken yelha. As-yernu tura. Mi ma yella tt-isseɣḍel, la, la. Taɣect-nni telha, tesɛa azal, ḥemmlen-tt medden irkul, ad temmɣeḍ fell-as, ad tt-tɣenniḍ bac ad tt-id-teḥyuḍ, bac ad tt-tissin la nouvelle génération. D'accord, maɛlic. Mais ma yella bac ad tt-txedmeḍ, ad tt-tmasakriḍ akka dinna akkagi, ulayɣer, anef-as kan akken tella. Anef-as kan akken tella. Dɣa kan nruḥ ar yiwet n tezlit nniḍen daɣen icebḥen aṭas, aṭas, i d-nenna, i d-nemmeslay yakan, Bgayet, akka. Bgayet. Di lebɣi merra n ṣṣḥab Bgayet i ɣ-d-yettwalin lawan-agi, di lebɣi merra n widak i iḥemmlen tirga ufennan, qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. A tamurt n Bgayet, a lqima-m ɣlayen, ttarix fell-am yella. Zedɣ-ik Guraya, Guraya ɛlayen, d uzgayam d qbala. Tɛus lḥay walmeyyet, aṣelleḥ walbudala. Lqum-a yiseḥlinet, lxir ar ɣur-sen yella. Lebḥer n Bgayet, tamdint-ik ḥlawen, Place Guido tqubel lmersa. Ssehra deg-s bninet, ah bninet, yezha wul yecreh yeḍsa. Awah, awah, zik-nni, am kul ccehr n Remḍan din i nreṣṣa. Di tiyatṛ-nni nettɣenni, lembat-nneɣ ɣer Xerrubi din i nensa. Ay idurar n tmurt-iw, a wid iqublen lebḥer. Deg-wen bniɣ ddunit-iw, din ara yeflu leɛmer. Ay idurar n tmurt-iw, a wid iqublen lebḥer. Deg-wen bniɣ ddunit-iw, din ara yeflu leɛmer. Zzin fell-as idurar, Yerna-yas Rebbi di sser, i kul amkan telha lḥeṭṭa. Iciweq-as netturar, ah netturar. Suqel-iten-in syenni nɛedda. Asif, asif, ad nezger ɣer idurar n Xerraṭa. Ad ten-id-nẓur, wa d-nẓer ttarix i d-teǧǧa Fransa. Nẓur-d kra lxelwat, lbusṭu-nneɣ dinna nufa-t. Di les égouts tferka bkarbun. Syin nkemmel ar zdat, nkemmel ar zdat. Bulimaṭ ɣer Uẓeffun. Tigzirt i ɣ-d-tban tafat, nṣebḥ-d deg At Wagnun. Ɣer Tizi abrid nufa-t, syin nkemmel ar Buɣni si Buhinu. Ay idurar n tmurt-iw, a wid iqublen lebḥer. Deg-wen bniɣ ddunit-iw, dinna ara yefnu leɛmer. Ay idurar n tmurt-iw, a wid iqublen lebḥer. Deg-wen bniɣ ddunit-iw, dinna ara yefnu leɛmer. Ay idurar n tmurt-iw, a wid isuman lebḥer. Deg-wen bniɣ ddunit-iw, dinna ara yefnu leɛmer. Ay idurar n tmurt-iw, a wid iqublen lebḥer. Deg-wen bniɣ ddunit-iw, dinna ara yefnu leɛmer. Tamurt n Bgayet di lqima ɣlayet, di lebɣi akken i d-nniɣ merra, widak i d-yettwalin lawan-a Tirga Ufennan. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Akli Yeḥyaten. Tḥemmleḍ aṭas, aṭas tamdint n Bgayet. Tettɣenniḍ yakan dinna? Xedmeɣ timeɣriwin, xedmeɣ lḥeflat, xedmeɣ partout. Bgayet tesɛa imukan yelhan. Zik nxeddem dinna. I les années 60, irkel. Anɛam, les années 60, 70, nxeddem, ad nexdem la matinée, c'est pour les femmes. I tlawin kan? I tlawin. Deg yiḍ i yergazen. Aṭas ur nessin ara lɛefsa-agi. Ur tettafeḍ ara deg wass argaz, ur tettafeḍ ara tameṭṭut deg yiḍ. Deg yiḍ d irgazen, deg wass d tilawin. C'est très bien, tesɛa imukan yelhan. Ḥemmleɣ Place Gueydon, ḥemmleɣ akk Tichy, Boulimat, partout telha. Telha. Akka daɣen, bac ad nkemmel dima, bac ad nekfu tijdidin, ad nekfu l'album amaynut, bac ad nuɣal la nostalgie, ad nuɣal ar teqdimin, Dda Akli Yeḥyaten, ad d-nesmekti merra la génération-inek, wigad i d-yettwalin Tirga Ufennan, l'album-agi-ni, ad txedmem yis la tournée, Rida? Tura ma sawlen-aneɣ-d, neqrar ala, ma teswiɛt-agi, on n'a pas de tournée, mais on espère bien, ma yella fkan-aneɣ-d des tournées ɣef l'album-agi, neqrar ala. Dda Akli Yeḥyaten, uqbel ad nuɣal la nostalgie, uqbel ad nuɣal ar teqdimin, l'album-agi-inek amaynut, ad t-naf irkelli di 48 n lwilayat, ad txedmeḍ yis, tɣennaḍ deg waṭas n tamiwin, ama di tmurt-nneɣ, ama di tmura lberraniya. Tɣennaḍ ula di Marikan. Ih, ɣennaɣ di Marikan, di Montréal, deux fois, Washington, Virginie, xedmeɣ akk les soirées dinna. Dda Akli Yeḥyaten, yal ma tɣenniḍ di tmura lberraniya, d acu d aḥulfu-inek? Ma twaliḍ lɣaci ttasen-d beddemma i wakken ad slen i tuɣac-inek, d acu i d aḥulfu-inek? Mačči d lberrani i d-yettasen ɣur-neɣ. C'est des Algériens. Xedmeɣ, par exemple, di New York, le 28 avril 2001, qbel ad ɣlint les tours-nni. Il y avait des familles qui sont d'un peu partout. C'est Texas, c'est Miami, c'est un peu partout. Sɛan les grandes routes, dinna sɛan des grosses voitures. Xedment akuskus, il y avait waḥed 500 personnes. Magnifique, magnifique. Virginie, kif kif, Virginie, balak waḥed 300 personnes. Mais c'est les familles lɛali, bien. Diɣ ad s-nini tanemmirt tameqqrant i les associations, tidukliwin tidelsanin i yettɛaraḍen ifennanen, yeɛni ttawin-asen rriḥa n tmurt ar dinna. Akka, akka. Tanemmirt-nsen d tameqqrant. Akka. Nekk d yiwen i yi-ɛerḍen ar Marikan, sɣur-neɣ, ixeddem di le consulat algérien à Washington. Di Washington. Yeɛreḍ-iyi, yurganizi, ubeɛd yesɛa. D ayen yelhan s waṭas a Dda Akli Yeḥyaten. Bien sûr, ma d ayen yelhan, évidemment, j'étais très content. Rrbeḥ a tafat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Akli Yeḥyaten. Akken i d-nniɣ, ad nuɣalet, nekkni nesɛa zzher d ameqqran di tedwilt-nneɣ Tirga Ufennan, widak merra i ɣ-yettabaɛen, newwi-yawen-d Dda Akli Yeḥyaten en exclusivité, l'album-ines ajdid. Yeɛni ad tebduḍ la tournée si tedwilt-nneɣ. Ncallah, ncallah. Ncallah ad trebḥeḍ fell-as, wa nerbeḥ fell-ak. Ncallah, ncallah a Rebbi, ncallah. Dda Akli Yeḥyaten, Rida Sayǧi, newweḍ-d ar terkent n ccfawat di Tirga Ufennan. Tarkent n ccfawat di Tirga Ufennan ass-a d ccfawat n ccix n lfen, Dda Akli Yeḥyaten, ara ɣ-d-yeḥku i nekni, i kunwi ɣ-d-yettwalin. Dda Akli Yeḥyaten, ad nwali ttṣawer, yal tteswira ha tesɛa d acu ara ɣ-d-tiniḍ fell-as. Ad nwali tteswira tamezwarut. Ad wen-d-iniɣ ɣef tteswira-yagi. Sseyd-inna, isem-is Yusef Ḥeǧǧaǧ. Ad ixeddem violoncelle. D netta i ixedmen la première chanson i Werda. Ya ummi, ya ummi. Après, ya mrewweḥ leblad, mačči d wagi i s-ixedmen ya mrewweḥ leblad. D argaz n Wiza Tunsiya, qqaren-as Zaki Xriyef. C'est un grand compositeur. Wagi, Kamal Ḥemmadi. Winna, tama-yas winna, gar sin-inna, d Akli Yeḥyaten. Acḥal di leɛmer-ik, tecfiḍ? Ad d-nini ahat di 30 akkenni. Ah, un peu plus, waḥed 35 neɣ akka. Winna tama-iw, c'est un ami, illa ixeddem la mairie d'Alger. Il était chef cabinet, la mairie d'Alger. Isem-is Crif Meḥyut. Comité des fêtes. Cḥal tikkal yettgaǧi ad d-yawi séparé ar da pour une soirée. Dagi Dda Akli Yeḥyaten, cḥal tesɛiḍ di leɛmer-ik? Dagi waḥed 28 ans akka. Allah ibarek, ah. Ibarek fik. Anɛam. Dda Akli Yeḥyaten, ma twaliḍ ttṣawer-agi irkelli, tesɛiḍ iḥulfan? Ha? D acu tettḥulfuḍ ma twaliḍ ttṣawer-agi? Acu ḥulfaɣ? Sɛeddaɣ lweqt-iw, ferḥeɣ ma ẓriɣ iman-iw, ttmektiɣ-d temẓi, ttmektiɣ-d lɛibad wukud akk ɛaceɣ, ça soit di Fransa, ça soit daki. Ẓriɣ ddunit ur nettɣimi ara deg-s, chacun il passe, kul yiwen yesɛa di lweqt-is di ddunit. Yal tafsut s tefsut-is. Sifa ẓriɣ ayen yelhan, wala ayen n diri. D tidet, i tteswira-agi? Ha, tteswira-agi, wiki akk la chorale. Xedmeɣ di l'Atlas, ha? Xedmeɣ di l'Atlas, wiki d la chorale. D aniwi-ten? Ha? Aniwi-ten? Ma tecfiḍ fell-asen? Ad ttuɣ akk ismawen-nsen. Winna yemmut, d aḍeggal n Wazza, isem-is Si Mikla, Meqla. Waki Crif, d afennan yettɣenni. Ad ttuɣ ismawen-nsen, aṭas ay daki. À peu près les années dagi. Ah, winna d Papo, tessneḍ s Papo. Papo, bien sûr. Winna akka trabki. Winna akka yeṭṭfen lɛud, Akli Yeḥyaten. Hadi d. Dda Akli Yeḥyaten, tecfiḍ à peu près aniwa aseggas? Jamais. Tecfiḍ kan wihin d Akli Yeḥyaten? Cfiɣ akk ass-a n l'orchestre, tettmuqul deg-s. Wid-inna d les musiciens akk, Meḥmud Wazza, Ɛelyan, mmuten akk, Ɛemmi Rezqi, ad ten-irḥem Ṛebbi, win yemmuten ad t-irḥem Ṛebbi, win yeqqimen, win yemmuten ur d-yuɣal, win ur yemmut ara, ur yemmet. Iban ur d-yettuɣal ara. Ur d-yettuɣal ara. Winna iban. Akka yiwet tikkelt, yiwet temɣart tenna-k yemmut mmi, nniɣ-as ad t-irḥem Ṛebbi, dɣa nniɣ-as awer d-yuɣal. Teɣli fell-i s ddeɛwat i teddu. Amek car dagi i tmennaḍ? Ur d-yettuɣal ara. Ḥeqq Ṛebbi ara akka, taddart-iw d tamɣart. Safi dagi i tmennaḍ, dagi i tbuddeḍ, ur d-yettuɣal ara mmi. Ma am d-yuɣal ihi. I tteswira-agi, a Dda Akli, Allah ibarek, d abugus, ha? Zik-nni. Ah, ula tura, kulci yecbeḥ, wallah, Allah ibarek. Tura, je suis un bon vieux. Allah ibarek, un bon vivant daɣen. Bien sûr. Allah ibarek, ad k-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Sɛedda lweqt-nneɣ, Dieu merci. Winna yeṭṭef llawt, c'est un grand compositeur, chef d'orchestre, qqaren-as Ɛemrawi Misum. Ɛemrawi Misum. Tesliḍ-iyi-s? Iḥka-yi fell-as aṭas, Ṭaleb Rabaḥ, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Aṭas i iɛawen ifennanen n tmurt-nneɣ. Exact. Netta i yessulin Salwa, Nadia la Syrienne. Argaz-is isem-is Taysir Ɛeqla. Tselleḍ-is? Selleɣ i Taysir Ɛeqla. Nadia, tselleḍ, tselleḍ-is? Selleɣ yes. Temmut, mmuten akk. Ad ten-irḥem Ṛebbi. Winna yemmut di la Belgique, urgaz-agi-ines, ad t-irḥem Ṛebbi. Eh ben, Misum, c'est un grand monsieur, ad t-irḥem. Jamais xedmen-as l'hommage dagi. Ha tteswira-agi? Lewnis, nemyussan, nemxalaḍ, d aḥbib. Tecnam akkenni di Fransa. Bien sûr, necna. Yeɛǧeb-as aṭas, aṭas lḥal. Iqqar-it-id yal tikkelt. Exact, exact. Il y a l'amitié nekk yid-s, une grande amitié. Ilindi mi yexdem di Zénith, yella yid-s Rebrab. Netta i s-d-ixedmen akk les t-shirts. Akken i neqqim akked Rebrab, Ayt Mangellat, as-qqareɣ Kamal Ḥemmadi, tameṭṭut n Rebrab, akken neqqim akk sur scène. On a passé une belle soirée. I tteswira-agi? Tteswira-agi, winna yemmut, ad t-irḥem Ṛebbi, wagi c'est un commerçant. Il avait un magasin de tissus de la rue de la Lyre. Tura yemmut, ad t-irḥem Ṛebbi. D aḥbib ɣef Ṛebbi. Ma ad taseɣ si Fransa, il me reçoit, yettmuddu-d la voiture, lweqt-nni, les années 67, 68, 70. Yiwet tikkelt yefka-yi-d une DS 21, teqqim ɣur-i 15 n yum, ttruḥuɣ-as ar tmurt. Dda Akli Yeḥyaten, tigi d ccfawat-inek, iban aṭas n ccfawat nniḍen, aṭas n ttṣawer, neɣ aṭas n les souvenirs i tesɛiḍ deg umecwar-inek n ccna, deg iseggasen n 50 ar ass-a. Anɛam. Dda Akli Yeḥyaten, ma nuɣal ar zzman-nni asmi tebdiḍ ccna, ad naf zik-nni ccna d lɛib. C'est un tabou. Zik. Ameɛna keččini, ad naf Akli Yeḥyaten, Ṭaleb Rabaḥ, Crif Xeddam. Ur tbeddlem ara ismawen i yiman-nwen. Aṭas ifennanen am Kamal Ḥemmadi, aṭas ifennanen nniḍen beddlen ismawen i wakken ad ɣennin, i wakken ad kecmen ar lfen. Ameɛna keččini akked Crif Xeddam, Ṭaleb Rabaḥ, teqqimem d ismawen-nwen kan. Crif Xeddam akka isem-is. Ur ẓriɣ ara ma akka isem-is. Akka isem-is. Zik, afennan ur t-ttnasaben ara. Agezzar ur t-ttnasaben ara. Swaswa. Akka i yella lḥal, d lɛib, quoi. Afennan agezzar ur t-ttnasaben ara. Et parce que ur fhimen ara, Allah ɣaleb, d ayen i yellan. Lfen ṣṣut lḥanin, lfen, lfen acu d-neqqar, lfen d ddunit, lfen d ddunit. D tidet. Dda Akli Yeḥyaten, d ṣṣeḥ lfen i tudert. Ad nruḥ ar yiwet n tezlit uqbel ad nsel i tezlit Tamurt-iw, tamurt idurar, i tcebḥeḍ s yideflawen. Sslam-nneɣ d aḥmayan merra i yimesdurar, i tmesdurar i ɣ-d-yettwalin lawan-agi. D yiwet n tezlit s wazal-is daɣen am tezlatin merra nniḍen. Nḥemmel-itt, neḥfeḍ-itt mebla ma nufa-d iman-nneɣ nettɣenni-tt ar ass-a. Anɛam. Ḥku-yaɣ-d ɣef tezlit-agi, melmi tt-tecniḍ? Cawen-d-ḥkuɣ, dagi xedmeɣ en 66. En 66, tusa-d la soirée n Yiɣil Ɛli. Xedmen une soirée, xedmen f lmujahidin. Une grande soirée à l'époque. Fkan-iyi-d le temps, Une semaine, xedmeɣ-tt-id. Akka ad nwali, Iɣil Ɛli. Iɣil Ɛli. Di Bgayet, itabaɛ, dagi tama n Tezmalt, Aqbu. Voilà, tama n Tezmalt. Akka nruḥ ad nwali lVTR-agi, ad nwali, u ad s-d-nsel umbeɛd i tezlit Tamurt-iw, tamurt idurar. Ad nwali cwiṭ deg-s. Tamurt n lejdud telha, tesɛa lbaraka, tettarra-d aɣrib s axxam-is. Arraw-is d lkurama, nnif d lhiba, meẓẓi meqqar yeṭṭef ddin-is. Oh, ay idurar, ay idurar, ttɣenniɣ fell-awen mazal. A tamurt-iw, tamurt idurar, i tcebḥeḍ s ideflawen, tefkiḍ-d irgazen d leḥrar, d nitni i kem-iɛuzzen. A tamurt-iw, tamurt idurar, i tcebḥeḍ s Dda Akli Yeḥyaten, ma twaliḍ l'archive-inek, ma twaliḍ ttṣawar-agi, d acu i d iḥulfan-ik? Ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ. Ɣef aydeg? Ɣef tezlit-agi-ni, ɣef l'archive-agi-ni, ɣef yiman-ik di lawan-nni. Dagi, wellah, ma cfiɣ anida, ur cfiɣ ara, impossible. Même llebsa-agi ur cfiɣ ara fell-as. Ur cfiɣ ara, wellah, ma cfiɣ. Ferḥeɣ, sɛeddaɣ ussan yelhan, sɛeddaɣ une période lɛali, xulḍeɣ medden, ssneɣ medden, yefka-yi Rebbi cwiya n sser, kter xiru, tfehmeḍ? Acu ara ḥewseɣ da? Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka nruḥ ad s-d-nsel ass-a di Tirga Ufennan, ṣṣut n tura, d 2019, n Dda Akli Yeḥyaten, Tamurt-iw, tamurt idurar, i tcebḥeḍ s ideflawen di lebɣi-nwen merra. Tamurt n lejdud telha, tesɛa lbaraka. Tettarra-d aɣrib s axxam-is. Arraw-is d lkurama, nnif d lhiba, meẓẓi meqqer yeṭṭef ddin-is. Ay idurar, ay idurar, tiwim-d lferḥ i tuddar. Ay idurar, ay idurar, ttɣenniɣ fell-awen mazal. A tamurt-iw, tamurt idurar, i i ccebḥa s ideflawen, tefkiḍ-d irgazen d leḥrur, d nutni i kem-icebbḥen. A tamurt-iw, tamurt idurar, i tcebḥeḍ s ideflawen, tefkiḍ-d irgazen d leḥrur, d nutni i kem-iɛuzzen. Imudd-asen Allah lhiba, ad ttqaddimen ur ttuggaden. Imudd-asen Allah lhiba, ad ttqaddimen ur ttuggaden. Aql-aɣ nusa-d ad kem-nẓur, ad nfekker wid yemmuten. Yerḥem win yemmuten d aḥrur, Allah yerḥem mkul atmaten. Aql-aɣ nusa-d ad kem-nẓur, ad nfekker wid yemmuten. Yerḥem win yemmuten d aḥrur, Allah yerḥem mkul atmaten. Yerḥem ssadat d lejdud, am ass-a nernu ɣur-sen. Yerḥem ssadat d lejdud, am ass-a nelḥeq ɣur-sen. Kra n win yellan d lmumen, dinna fell-as ad ḥarben. Kra n win yellan d lmumen, dinna fell-as ad ḥarben. A tamurt-iw, tamurt idurar, i tcebḥeḍ s ideflawen, tefkiḍ-d irgazen d leḥrar, d nutni i kem-iɛuzzen. A tamurt-iw, tamurt idurar, i tcebḥeḍ s ideflawen, tefkiḍ-d irgazen d leḥrar, d nutni i kem-iɛuzzen. Imudd-asen Allah lhiba, ad ttqaddimen ur ttuggaden. Imudd-asen Allah lhiba, ad ttqaddimen ur ttuggaden. Ass-agi fell-aneɣ mechur, ad yensex di lkutub n ddin. Ferḥen ula d ṭṭuyur, imi teḥya tmurt n lwaldin. Ass-agi fell-aneɣ mechur, ad yensex di lkutub n ddin. Ferḥen ula d ṭṭuyur, imi teḥya tmurt n lwaldin. Adrar n Ǧerǧer, adrar n nnur, ad yeḥlu wi llan d amuḍin. Adrar n Ǧerǧer, adrar n nnur, d lmersem n lmujahidin. Wid isebblen lɛumur, ul-iw dima fell-asen d uḥzin. Ɣef widak isebblen lɛumur, ul-iw dima fell-asen d uḥzin. A tamurt-iw, tamurt idurar, i tcebḥeḍ s ideflawen, tefkiḍ-d irgazen d leḥrar, d nutni i kem-iɛuzzen. A tamurt-iw, tamurt idurar, i tcebḥeḍ s ideflawen, tefkiḍ-d irgazen d leḥrar, d nutni i kem-iɛuzzen. Tmudd-asen Allah lhiba, ad ttqaddimen ur ttaggaden. Imudd-asen Allah lhiba, ad ttqaddimen ur ttaggaden. Imudd-asen Allah lhiba, ad ttqaddimen ur ttaggaden. Ad ttqaddimen ur ttaggaden. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Akli Yeḥyaten, tanemmirt tameqqrant ɣef tezlit-agi yelhan aṭas, aṭas i nḥemmel merra, di lebɣi merra n Yezdayriyen anda ma llan. Dda Akli Yeḥyaten, tura nwali daɣen une vidéo, kečč hḍer-d fell-as. Ḍebbren fell-i, jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan. Ulac wa iḍebbren fell-i, di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Dda Akli Yeḥyaten, anwi-ten wigi? Ttmuquleɣ. Deg umikru, lmikru-inek. Tinna d yelli. Tinna d yelli, waki d mmi-s n weltma, Mennad. Tinna tefra nni-s, tefra d aqcic neɣ s aqcic? D aqcic. Ha? D aqcic. D aqcic? Ih. Tinna daɣen ur tt-ɛqileɣ ara. Yessi-k i tlata. Ha? Nura, Suɛad. D yelli ur tt-ɛqileɣ ara. Tinna Suɛad, tinna Nura, tagi Siha. Siha ur tt-ɛqileɣ ara. Tagi d yessi-k, Dda Akli Yeḥyaten? D yessi, anɛam. Ad k-t-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Iḥrez-am ṣṣeḥḥa. Ttɣennint, tesɛiḍ ixulaf deg uxxam, ihi? Ih. Ma twaliḍ akka tarwa-inek, yeɛni tarwa n Lezzayer merra cennun tizlatin-inek, nḥemmel merra tizlatin-inek. D acu as-tiniḍ i yessi-k, i warraw-ik? Asen-iniɣ, ttsellimeɣ fell-asen mliḥ, mliḥ. Je les embrasse tous. Et Inch'Allah, je leur souhaite le bonheur, une belle vie. Ncallah. D ayagi asen-ttiniɣ. Ncallah. Oui. Ncallah. Dda Akli Yeḥyaten, akken i d-nenna, tebdiḍ, ad nuɣal dima di la nostalgie, ad neqqim dinna. Tebdiḍ di Radio de Paris, txedmeḍ di Radio de Paris. Akka. Anɛam, ih. Txedmeḍ akked yiwen meqqren, yisem meqqren, c'est un musicien, wagi d Muḥemmed Lǧamusi. Muḥemmed Lǧamusi? Ur xdimeɣ ara yid-s. Ssneɣ-t mliḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi. C'est un grand monsieur, un acteur du cinéma, un grand compositeur. Waki yeɣra ɣur-s Crif Xeddam. D tis isseɣren lmusiqa. Yesseɣr-it lmusiqa, yesseɣr-it cwiya. Ssneɣ-t mliḥ. D acu i wen-d-yeqqar mi ttripitim zik-nni? Tesliḍ awal-agi? Sliɣ-as, meɛni ad t-id-as-slen widak i ɣ-d-yettwalin. Tura, les musiciens-nneɣ ḥemmlen mi ara xeddmen, akken sen-tmuddeḍ la musique, il faut qu'ad zewqen sɣur-sen, ad rnun ciṭṭaḥ akka. Ad d-yas ɣur-sen, ad sen-ixdem akka. Xulid, wlidi, أعطيني واش راني نقول لك، ما تعطينيش زيادة، ما تعطينيش rave، le rave. Rave, Stromae. Ini-as, donnez-moi ce que je te demande. Ne me demande pas plus. Xaṭer nekkni daymen ttzewwiqen, nḥemmel cwiṭ-nni n zzyada. Waki ulac yes llɛeb, il est discipliné, discipliné. D acu i d-tlemdeḍ ar ɣur-s, neɣ d acu i tḥefḍeḍ ar ɣur-s, ar Muḥemmed Lǧamusi? Ur ḥfiḍeɣ. Di la discipline, di la discipline ahat, neɣ d awal-agi i d-yeqqimen di ccfawat-ik. D awal-agi, mi nxeddem les répétitions, xaṭer dinna ma nseǧǧel, nxeddem 2 jours de répétition avant le jour, asmi ara nseǧǧel daɣen toute la journée, Alors, jamais tettuɣ awal-agi, alamma mmuteɣ. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nwali daɣen la photo nniḍen, mbeɛd syakin ad nsel i la vidéo-yagi. Ad ɣ-d-teḥkuḍ ɣef bab n la vidéo-yagi daɣen. Akka, ad nsel. Xaf, xaf, xaf min Rebbi, ana ɛumri ma nensa. حبيتك من قلبي وروحي، وفي بعدك أنا يكثرني نوحي. حبيتك من قلبي وروحي، وفي بعدك يكثرني نوحي. انت اللي راضية بجروحي، انت اللي راضية بجروحي، وانا طالب غير رضاك. انت اللي Wagi d Ɛemrawi Missum, nniɣ-am-d llina. Ɛemrawi Missum, c'est un monsieur. Issen deg uqerru-s kter n wayen ixeddem. Parce que il a pas une belle voix pour le chant, mais c'est un grand compositeur. Nniɣ-am, il a lancé Salwa. Aṭas ifennanen izzayriyen i d-nenna, i iɛawen. Ula d ifennanen s teqbaylit, ha? Salwa, netta chef d'orchestre fell-aneɣ, nekkini xedmeɣ akka yid-s. Akka tura, nekkini m'a fait arrangement de musique, mačči arrangement, il m'a déclaré les droits d'auteur. Iwa les droits d'auteur, il m'a déclaré Salwa. Yettsemma, Nadia, Ṭuriya, aṭas umi yexdem, waqila même Ḥnifa, Nura, aṭas umi yexdem lmusiqa, imeslayen yettmuddu-yas-d yiwen, qqar-as Leḥbib Ḥeclef. Ḥeclef. Selleɣ-as. Selleɣ-as. Aywa, Leḥbib Ḥeclef yemmut. Mmuten akk, ad ten-yerḥem Rebbi. Yefka-yasen akk les chansons. Il est fort, un compositeur bien. Akka tura, ses héritiers touchent avec moi les droits d'auteur, 25 %. C'est les chansons. Gwayi yettalas 25 % i di. Ɛemrawi Missum. Ɛemrawi Missum. C'est ses héritiers qui les touchent. Dda Akli Yeḥyaten, kečč txedmeḍ yakan la chorale i waṭas n yifennanen. Illa Sliman Ɛazem, Ccix Nurdin et tout, yakk d yiwen ufennan i tḥemmleḍ aṭas, aṭas. Akka, ad nwali la vidéo-yagi daɣen, u ad nuɣal ad nkemmel ameslay akk Dda Akli Yeḥyaten. الصياد من بعيد مع نسيم الصبحة والشمس طالعة. مخبية في زينك وانتي شايعة، مخبية في زينك وانتي شايعة. يا الحجلة عينيك ملاح مذبلين، عليك ذيك النظرة بالسر ظاهرة، وفيك الرهبة ورجلك ديما محنين، يا مضرة شي يجيبك الوعد زايرة. اش عندك قلبك حجرة ولا حديد؟ ما ظهر خيالك وش بيك حايرة؟ مع نسيم الصبحة والشمس طالعة. Aṭas i nekrez akken. D acu tkerzem akken a Dda Akli Yeḥya? Leɣna. Ayen tkerzem tɣelltem-t, ah? Aṭas i yettqeṣṣir ɣur-i di Remḍan, sɛiɣ lqahwa, xeddmeɣ les soirées. Zik-nni ttɣennim tameddit deg wass di leqhawi akka ifennanen di Fransa. Zik di lqahwa akk nxeddem, ur nesɛi ara les salles dinna, almi c'est l'indépendance ar da. Txedmeḍ yakan, txedmeḍ la chorale d Ḥman Lḥaraci. Akka d Dda Akli Yeḥya. Xedmeɣ akked-s. Netta ixeddem akked-i toujours d amusicien. Tzemreḍ ad d-tawiḍ akka yiwet akka? D amusicien. Aha, a Dda Akli Yeḥyaten. Acu awen-d? Una a cappella kan akka, tin i k-yehwan. Tura kan ya mali. Ciṭuḥ kan, i lbaraka. اللي يحبكم لاش تخليوه يموت، اللي يحبكم لاش تخليوه يموت، وطال في مرضو لا بغى ينساكم، واقف عند باب داركم يطلب في القوت، واقف عند باب داركم يطلب في القوت، ولا طعمتوه ولا سقيتوه هماكم. هذا حال العشيق مسكين، هذا حال العشيق باقي متبع في هواكم. يا نكرت الملح والطعم، علاش عليك د الجهر هاد الشي محال؟ نسيتي العشرة مع الصفر، أنا وياك مشينا حتى عيينا. يا نكرت الملح والطعام، علاش عليك د الجهر هاد الشي محال؟ نسيتي العشرة مع الصفر، أنا وياك مشينا حتى عيينا. دررن دن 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 دن. دررن دن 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 دن. الله، الله، الله يبارك، Dda Akli Yeḥyaten. بديناها من الغرب للقصر، جلفة، الغواط، بوسعادة، المسيلة. نسهم كي ناس الحضر، على البارود والنساب والويلة. زدنا البلاد العشر، بجاية وسطيف والخرب وقسنطينة. هذوك هما ناس الوتر، والمسافر اللي جايز عنده قيمة. يا نكرت الملح والطعام، علاش عليك د الجهر هاد الشي محال؟ نسيتي العشرة مع الصفر، أنا وياك مشينا حتى عيينا. مازال. الله، الله. مازال. يعطيك الصحة، Dda Akli Yeḥyaten. Ad nuɣal di nekkart lmelḥ u ṭṭɛam ar tṛemmant. Ad nečč cwiṭ n ṛṛemman. Ad nuɣal daɣen ar yiwet n tezlit nniḍen akken i d-nenna, s wazal-is, s lqima-s. D zzman d lɛali-t winna, a Dda Akli Yeḥyaten. Ah, bien sûr, ya ḥesra. Pendant 5 ans, kul Remḍan ɣur-i yettqeṣṣir. Ɣur-i yettqeṣṣir Ddeḥman. Mais yelha, yelha diri-t. Iḍeḥḥek u ibekki. Ula d kečč tesseḍsayeḍ, a Dda Akli Yeḥyaten. Tettblagiḍ, je veux dire, mačči, yeɛni d lɛebd, c'est un bon vivant. Uqbel ad nemlil yid-k neɣ ad k-yissin lɛebd, ad s-yini il est sévère, neɣ amek, mi wellah, yeɛni mi d-nemlal yid-k, tiɣimit yid-k, yeɛni ur tettregguḍ ara. Merci ma fille, merci, kem-iseǧǧi Rebbi. I tura, ayɣer, ẓer di ddunit, il faut être correct, il faut être vivant, il faut kulci ad yekfu di ddunit, ala ma kem-id-addren, as-inin ad t-yerḥem Rebbi, yelha, ixdem ayen yelhan. D tidet. Ameɛna lefɛal n yiwen d yisem-is ad d-yeqqim i lebda. Ma nwali tteswira-agi, a Dda Akli Yeḥyaten. Tteswira-agi nniḍen. Waki d ccix, waki d ccix Lḥesnawi, ad t-yerḥem Rebbi, d aḥbib. Xedmeɣ akid-s les soirées, nexdem akkenni. Asmi yella di Paris, ttruḥuɣ ɣur-s s axxam, yettruḥu-d ɣur-i, nexdem akken les soirées di leqhawi, à l'époque. Dda Akli Yeḥyaten, amek yeɛni, ḥku-yaɣ-d amek i d-yeggra lmundul n Ccix Lḥesnawi ɣer ɣur-k? Ihda-yi-t, atan ɣur-i akka tura, imudd-iyi-t, yusa-d, yella yezdeɣ di Paris, yuɣal iruḥ à la Côte d'Azur, yusa-d, imudd-iyi-t-id, yenna-k ad k-t-hduɣ. Mandol-nni yettwaxdem 1810. 1800, pardon, 1890. I yettwaxdem umundul-nni. Mazal-it ɣur-i tura akka, c'est une pièce de musée. Parce que cwiya d aqdim lluḥ-is aṭas, cwiya yella wanida il a des fausses notes, tout ça, mais je l'ai gardé. Mi tḥerzeḍ, teǧǧiḍ ar ɣur-k, ah, bien sûr. Tusa-d la télévision, filmin-tt, iwa-t-id la télévision. Iwacu ur t-id-tewwiḍ ara ass-agi ar ɣur-neɣ? Anida ẓriɣ, ur d-nnim ara. Sma ad nuɣal, ncallah. Ncallah, lxir ur ifut. Dɣa mi d-nehder ɣef Ccix Lḥesnawi, tzemreḍ ad d-tawiḍ cwiṭ abruy kan di Ccix Lḥesnawi? Ad cekkreɣ tiqbayliyin, ṭṭaɛa n zzin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥemmleɣ mliḥ lfenn-is. Ccix Lḥesnawi d afennan lɛali. Zik ur s-faqen ara, imi ayen ixdem zik i tura. Aṭas i t-yettḥibbin. Hélas, iruḥ immut anida yebɛed lḥal, yettwanṭel anda yebɛed lḥal. Allah, d ayen Ameɛna ayen d-yeǧǧa werǧin yettmettat, yeǧǧa-d agerruj ula d netta i ccna n teqbaylit. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Akka nruḥ diɣen ar yiwet n tezlit nniḍen s wazal-is, akken i d-nenna di tneqlet ar tzemmurt, ar tṛemmant, umbeɛd ar tutet, tutet. La dernière. D taneggarut. Taṛemmant, di lebɣi-nwen merra, kunwi d-yettwalin Tirga Ufennan, qqimet yid-neɣ. Ay adrar sennig lewḍa, mazal deg ṣṣfa, ɣelḍen wid ur k-nessin. Aha ay adrar sennig lewḍa, mazal deg ṣṣfa, ɣelḍen wid ur k-nessin. Ma d nekni nezdeɣ-ik s rrḍa, mazal-aɣ necfa ɣef leɛwayed n lwaldin. Ma d nekni nezdeɣ-ik s rrḍa, mazal-aɣ necfa ɣef leɛwayed n lwaldin. Ah, ɣef leɛwayed n lwaldin. Ah, taṛemmant icebḥen deg wayla-iw. Ah, taṛemmant terriḍ sser i wexxam-iw. Ah, taṛemmant icebḥen deg wayla-iw. Ah, taṛemmant terriḍ sser i wexxam-iw. Ah, taṛemmant icebḥen deg wayla-iw. Ah, taṛemmant terriḍ sser i wexxam-iw. Ah, taṛemmant icebḥen deg wayla-iw. Ah, taṛemmant terriḍ sser i wexxam-iw. Taṛemmant iɣeldan a tin ileqqem ufus-iw, kem leqqmeɣ s leḥder ad tt-ṣeggmeḍ di lmelk-iw. Ma rreɣ targa n waman tɣelṭeḍ di lejnan-iw, ad mudd lḥebb d akumlan ad t-afeɣ d ddwa i wul-iw. A taṛemmant iɣeldan a tin iṛebba ufus-iw, kem ṛebbiɣ s leḥder ad tt-ṣeggmeḍ di lmelk-iw. Ma rreɣ targa n waman tɣelṭeḍ di lejnan-iw, ad mudd lḥebb d akumlan ad t-afeɣ d ddwa i wul-iw. Yerḥem wid i kem-id-yeǧǧan xas mačči d lwaldin-iw. Ṛṛeḥma seg wul yeṣfa mi kem-ufiɣ d lmektub-iw. Yerḥem wid i kem-id-yeǧǧan xas mačči d lwaldin-iw. Ṛṛeḥma seg wul yeṣfa mi kem-ufiɣ d lmektub-iw. Ah, taṛemmant icebḥen deg wayla-iw. Ah, taṛemmant Terriḍ sser i uxxam-iw. Ah, taṛemmant. I tcebḥeḍ deg wallen-iw. Ah, taṛemmant. Terriḍ sser i uxxam-iw. Kem ẓerbeɣ ɣef lǧiran, tiliḍ akken yebɣa lxaṭer-iw. Fell-am leqder d ameqqran, ur ttaḍsan yiɛdawen-iw. Fell-am laman weḍman, ad tiliḍ di lḥerma-iw. Yis-m ad ferḥen imawlan, ay tcebbḥeḍ ussan-iw. Kem ẓerbeɣ ɣef lǧiran, tiliḍ akken yebɣa lxaṭer-iw. Fell-am leqder d ameqqran, ur ttaḍsan yiɛdawen-iw. Fell-am laman weḍman, ad tiliḍ di lḥerma-iw. Yis-m ad ferḥen imawlan, ay tcebbḥeḍ ussan-iw. Ma d wid-nni kem-imennan, rniɣ-asen lehlak-iw. Acḥal aya mi ɣennan, leɣna-nsen yexḍan fell-i. Ma d wid-nni kem-imennan, rniɣ-asen lehlak-iw. Acḥal aya mi ɣennan, leɣna-nsen yexḍan fell-i. Ah, taṛemmant. Tcebḥeḍ deg wayla-iw. Ah, taṛemmant. Terriḍ sser i uxxam-iw. Ah, taṛemmant. Tcebḥeḍ deg wayla-iw. Ah, taṛemmant. Terriḍ sser i uxxam-iw. Tnewwreḍ wa tmudd iẓuran, mmuteɣ ay ɛmer deg umkan-iw. Tettɣimaḍ bla imawlan-im, unas-im seg idammen-iw. Am d-grin wussan yelhan, am d-ǧǧeɣ ixulaf-iw. Neḍleb Rebbi ur tthan, ad yeqqim dima yisem-iw. Tnewwreḍ wa tmudd iẓuran, mmuteɣ ay ɛmer umkan-iw. Ur tettɣimaḍ bla imawlan-im, unas-im seg idammen-iw. D-grin wussan yelhan, am d-ǧǧeɣ ixulaf-iw. Neḍleb Rebbi ur tthan, ad yeqqim dima yisem-iw. Ten-weṣṣiɣ akken ma llan, kem ḥadren di leɣyab-iw. Ma yella deg-m stehzan, ten-id-wteɣ si laxert-iw. Ten-weṣṣiɣ akken ma llan, kem ḥadren di leɣyab-iw. Ma yella deg-m stehzan, ten-id-wteɣ si laxert-iw. Ah, taṛemmant. Tcebḥeḍ deg wayla-iw. Ah, taṛemmant. Terriḍ sser i uxxam-iw. Ah, taṛemmant. Tcebḥeḍ deg wayla-iw. Ah, taṛemmant. Terriḍ sser i uxxam-iw. Ah, taṛemmant, tcebḥeḍ deg wayla-iw. Ah, taṛemmant, terriḍ sser i uxxam-iw. Ah, taṛemmant, tcebḥeḍ deg wayla-iw. Ah, taṛemmant, terriḍ sser i uxxam-iw. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Akli Yeḥyaten, tanemmirt i l'orchestre, bravo, aḥuddu aḥunnu fell-awen, yal yiwen s yisem-is. Kečč akka, Rida, d chef d'orchestre. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, yeɛni, vraiment, teddam-d Dda Akli Yeḥyaten akken ilaq. Allah yesselmek. Merci beaucoup. Kečč txedmeḍ diɣen les percussions i waṭas n ifennanen, akka, Rida? Aṭas n ifennanen akked ixedmeɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ula d kemmini. Am isseǧǧi Rebbi arraw-im. Ncallah. Am isseǧǧi Rebbi argaz-im. Ncallah. Ncallah ad teffɣeḍ ar wayen tettmenniḍ. Ncallah, ajmaɛin, merra, Dda Akli Yeḥyaten, ula d kečč s teɣzi leɛmer-ik. Ad k-iḥrez Rebbi, ncallah, mazal ad d-nsel i ṣṣut-ik ad d-yebbeɛzeq. Ncallah. Ad nruḥ diɣen ar yiwet la vidéo nniḍen, akka di l'archive-inek dima, ad tt-id-nwali, u ad teḥkuḍ fell-as, Dda Akli Yeḥyaten. Ma tebkic yemma, waldak Rebbi ma ixellic. Ṣṣber ya mmi ma tebkic, waldak Rebbi ma ixellic. Kullu ummi ma tebkic ya lmalfi, waldak Rebbi ma ixellic ya lmalfi. Ḍaya daxel fi ست بيبان، والسابع فيه الجدعان. هي داخل في ست بيبان، والسابع فيه الجدعان. أو قالوا لي كاشي دخان، أنا في وسطهم دهشان. الصبر يا أمي ما تبكيش يا المنفي، ولدك رايح ما يوليش يا المنفي. أقول له لأمي ما تبكيش يا المنفي، ولدك ربي ما يخليش يا المنفي. Tecniḍ-tt di taggara n yiseggasen n 50 akka. C'est une chanson ɣef medden akk, ɣef ddunit, ɣef ayen yeḍran di ddunit, ayen, mačči fi xaṭer, parce que ayen yeḍran yid-i, yeḍra akked wiyaḍ, tfehmeḍ? Iḥuza wiyaḍ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, ad nwali daɣen la vidéo nniḍen. Dda Akli Yeḥyaten, teɛǧeb-ak-d tmufirt-agi neɣ la surprise-agi i d-nexdem asmi telliḍ meẓẓiyeḍ maḍi dagi? Meẓẓiyeɣ dagi, ih. Bien sûr, ur cfiɣ ara acḥal di leɛmer-iw, meẓẓiyeɣ, ɛla ḥsab. Tferḥeḍ mi twalaḍ la vidéo-agi? Bien sûr, ferḥeɣ. Xaṭer mi ẓriɣ les musiciens, ttuɣ-ten akk, la chorale, les musiciens, nexdem di l'Atlas dagi. Alors, ça m'a fait plaisir. Ilaq taki tura i tt-id-muddem, ay d-muddem akk les archives. Yirbeḥ a Dda Akli Yeḥyaten, ak ten-id-muddeɣ merra l'archive-agi-ni. Ṣaḥḥa, ṣaḥḥa a Ɛziz, ṣaḥḥa, kem inewwer Rebbi. Ak iɛuzz Rebbi. Ad nwali daɣen la vidéo nniḍen, kaka ciṭuḥ deg-s. Merci. Lfiraq bezzaf yewɛer, gar leḥbab ma mwalafen. Gar leḥbab ma mwalafen. Ḥedd ur yezmir ad yeṣber, yeɣli-d lweḥc gar-asen. Yeɣli-d lweḥc gar-asen. D ddunit i d taɣeddart, tferq-iten urɛad mmuten. Tferq-iten urɛad mmuten. Ttḥibbiɣ mliḥ taɣect-agi, ḥemmleɣ-tt mliḥ. La poésie-s d lɛali-tt. Ttḥibbiɣ-tt. Rida, kečč tḥusseḍ aṭas, ttwaliɣ ma ɣlin-d imeṭṭawen deg wallen-ik ɣef tezlit-agi. Tesɛiḍ iḥulfan ahat fell-as a Rida? Ad ak-d-nsel. Lmikru-inek. Eh, bien sûr, ma tesleḍ taɣect am tagi, les paroles am wigi, il me touche beaucoup. Ad nwali daɣen ciṭuḥ la vidéo nniḍen. ad berrek wul-is, ar daxel yeččur d ssem. Yettban leḥsed ɣef wudem-is, tamuɣli-is ad t-yezzem. Aḥessad berrek wul-is, ar daxel yeččur d ssem. Yettban leḥsed ɣef wudem-is, tamuɣli-is ad t-yezzem. Yettandi imeddukal-is, yettmenni ccer d lhemm, ah ya Laṭif. Yettandi imeddukal-is, yettmenni ccer d lhemm, ah ya Laṭif. Ccfawat. Ccfawat. Temẓi. Anɛam. Waɣrib arraw-ik ttrun, iwweḍ-d lɛid ay aḥbib war asen-d-iqḍun. Seg wasmi iruḥ ulac lexber-is, yeǧǧa arraw-is di dduḥ, yeqqim yewḥac wexxam-is. Ini-as ad t-yehdu Rebbi, ad t-yeḥnin wul-is, axxam yeqqim d lxali, ur yufi ḥedd d amsewweq-is. Tsemma d aqcic-a, daki, taki mi tt-sejleɣ. Les musiciens-nni llan dadi, mmuten akk tura, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Di la radio, cfiɣ. Illa Skendrani, llan akk aṭas, mmuten akk, Allah yerḥemhum. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi, tagi di cwiṭ deg waṭas n ccfawat n Dda Akli Yeḥyaten, yaxi. Riḍa, nwala-k akken tizlatin-agi ḥuzant-ik, neɣ d ccfawat n Dda Akli Yeḥyaten, neɣ nwala-k akken ula di lplaṭu teffɣeḍ cwiṭ. Dda Wakli ssneɣ-t asmi sɛiɣ 5 snin di leɛmer-iw. Ṣafi, kid-s i d-kkreɣ, kid-s i, ma tettwaliɣ akkagi, ak tuɣac-is et tout ça. D wagi d afennan, afennan ma k-iḥaz. D tidet. Afennan ma k-iḥaz, d win i d afennan. D win, dɣa nwala-k-id akken di lmenfi, telliḍ txedmeḍ la percussion yid-s. Nekk i ixedmen yid-s aṭas, xedmeɣ akked-s 28 n sna. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni akken i d-nenna, d ccfawat ur nettmettat a Dda Akli Yeḥyaten. Lmikru-inek. Lmikru-inek a Dda Akli Yeḥyaten. Daymen tettu. Maɛlic, ulac uɣilif. Nekk même llant tuɣac yessrun. Tella, nru kid-s yiwet taɣect-agi, yeḍra lbaṭel di leɣla. Mi tt-nettseǧǧil, nru. Nekk yid-s. Wellah ar sin yid-wen. Deg studio. Tessru-yi daɣen, ay axxam, asmi tt-xeddmeɣ, tessru-yi daɣen aṭas. Tinna tessru-yi aṭas, n ṣṣeḥ. Wellah ar akka m-d-nniɣ. D tidet. U ad tt-naf tizlit-agi, ay axxam, d tizlit yelhan aṭas, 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 yeɛni am aṭas n tiyaḍ, daɣen d tizlit iḥuzan aṭas timetti-nneɣ, aṭas n twaculin. Oui, bien sûr. Medden akk sɛan axxam. Alors, le problème n uxxam, ttalasen akk deg-s medden. D tidet. Ulac ur iḥuz ara le problème n uxxam. Ça dépend amek ara kem-iḥaz. Alors, c'est C'est une belle musique, c'est de la poésie iṣeḥḥan. Tettzuxxuḍ, yeɛni nekkni ara izuxxen s wannect-a ɣ-d-teǧǧiḍ s ugerruj-agi-ni inek, Dda Akli Yeḥyaten, akka i d-tenniḍ d tamedyazt lqayen. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Ad nruḥ daɣen ar yiwet n tezlit s lqima-s, tagi, Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Ad d-nwali la vidéo-yagi, s yakin ad truḥeḍ ad ɣ-tt-id-tecnuḍ dagi srid di Tirga Ufennan. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Daɣen ula d tigi di ccfawat-inek, ḥku-yaɣ-d cwiṭ ɣef tezlit-agi-ni. Tagi, c'est la première dans mes chansons, mon programme. Tagi, Belɛyun Ṭawes, Yeǧǧa yemma-s, Cfiɣ ur ufiɣ, Lḥu tranquille, tigi akk d timezwura, c'était en 59. As-qqareɣ a Rebbi, 59. 59 i tt-seǧǧleɣ tigi, di la radio de Paris. Radio de Paris. Ass-a s-d-nsel srid di Tirga Ufennan, di lebɣi-nwen merra, di lebɣi n yeɣriben-nneɣ imaziɣen izzayriyen, anda ma llan, qqimet yid-neɣ. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Kerhen-iyi medden irkulli, ulac mu xedmeɣ ccer. Ulac mu xedmeɣ ccer. Qqaren-as d aberrani d-yusan akkin si lebḥer. D-yusan akkin si lebḥer. Kerhen-iyi medden irkulli, ulac mu xedmeɣ ccer. Ulac mu xedmeɣ ccer. Qqaren-as d aberrani d-yusan akkin si lebḥer. D-yusan akkin si lebḥer. Nekk umneɣ laṣel-iw d aqbayli, anef i lɛebd a gma ad yehder. Nekk umneɣ laṣel-iw d aǧazayri, anef i lɛebd a gma ad yehḍer. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Gneɣ deg yiḍ, urgaɣ lemnam, ufiɣ-ten heddren fell-i. Ufiɣ-ten heddren fell-i. Widak ḥesbeɣ d leḥbab, uɣalen ǧǧan-iyi. Uɣalen ǧǧan-iyi. Gneɣ deg yiḍ, urgaɣ lemnam, ufiɣ-ten heddren fell-i. Ufiɣ-ten heddren fell-i. Widak ḥesbeɣ d leḥbab, uɣalen zzin-iyi. Uɣalen zzin-iyi. Nekk d awḥid i d-yeǧǧa baba, wi d-yusan iḥeqer-iyi. Nekk d awḥid i d-yeǧǧa baba, wi d-yusan iḥeqer-iyi. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Ad sellmeɣ ɣef leḥbab-iw, widak ibeɛden fell-i. Widak ibeɛden fell-i. Tamezwarut ɣef lwaldin iɛzizen ṛebban-iyi. Ɛzizen ṛebban-iyi. Ad sellmeɣ ɣef leḥbab-iw, widak ibeɛden fell-i. Widak ibeɛden fell-i. Tamezwarut ɣef lwaldin iɛzizen ṛebban-iyi. Ɛzizen ṛebban-iyi. Wi qqlen d ṭṭir ad yafeg, ar d asen-iqqim deg urebbi. Wi qqlen d ṭṭir ad yafeg, ar d asen-iqqim deg urebbi. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil bla lwali. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, am ugujil, am ugujil bla lwali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Akli Yeḥyaten, tanemmirt tameqqrant akken i d-nniɣ di lebɣi n yeɣriben-nneɣ anda ma llan, tanemmirt tameqqrant i l'orchestre, yal yiwen s yisem-is, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad nruḥ kan akka di kra imeslayen, Rida, ɣef ṭṭubuɛ i yessexdem di le répertoire-ines Dda Akli Yeḥyaten, ad naf lemwal, leɣrib, ḥku-yaɣ-d fell-asen. Ixdem aṭas di Zidan, Sika, ixdem Siḥli, ixdem Leɣrib. Yeɛni ixdem-iten akk, Mewwal, ixdem-iten akk presque. Ixdem daɣen Bayati, Bayati, Ḥijaz. Voilà. Daɣen kan, uqbel ad nekfu tadwilt-nneɣ, uqbel ad nekfu tajmilt n Dda Akli Yeḥyaten, ma nwali la jaquette daɣen, l'album-agi telha, tgerrez s waṭas, Dda Akli Yeḥyaten. Ad naf daɣen dagi Ḥamid Mwalḥi yexdem-d un texte, xas s tutlayt n trumit, d tajmilt ahat i s-yerra i Dda Akli Yeḥyaten? D tajmilt i s-yerra, parce que qima akka meqqreɣ 27 n ssna ur d-issufeɣ ara. Ṣafi, yexdem-as-d un texte-nni en reconnaissance à tout son parcours, akked wayen i d-ixdem deg l'album-agi. Dda Akli Yeḥyaten, dima udem-ik yecmumeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Ad nruḥ ad nẓer la surprise neɣ tarzeft taneggarut. Axir. Axir. Isem-ik keččini? Akli Yeḥyaten. Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ asma timɣureḍ? D ačunṭar am jeddi. Voilà, acu n taɣect i tebɣiḍ ad ɣ-d-tɣenniḍ? Jaḥeɣ d ameẓyan. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan. Ɣenni-aneɣ-tt-id. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan. Ulac win iḍebber fell-i. D icmuɛen, d win lemḥan, d abujil, lebla lwali. Ḥerni-yi, menɣi kulli, ulac mul qebbaḍ ccer, ulac mul qebbaḍ ccer. Taqanat taberrani, usadan inti lebḥer, usadan tidi lebḥer. Di tumneɣ ad tɣabili. I taɣect-nni tajdiṭ, taɣect-nni tajdiṭ n jeddi-k, isem-is akkenni? Ɛemmi. Ɣenni-tt-id kan. Ah, ɛemmi, if-it Rebbi, ruḥ ɛemmi, if-it Rebbi, s lǧihat yelli, anda s yelli, ah, ɛemmi, if-it Rebbi, ruḥ ɛemmi, if-it Rebbi, s lǧihat yelli, ruḥ ɛemmi, s yelli. Bravo, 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 bravo. Acedda, ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas. Mmi-s n mmi. Dda Akli Yeḥyaten. Nniɣ, mon petit-fils waki, mmi-s n mmi. Isem-is? Akli, am nekk. Akli Yeḥyaten amecṭuḥ. Akka, Akli Junior. Junior, ncallah ad yili d axalaf yelhan, netta ara iwerten lfen-inek. Ncallah, ncallah, bien. Awaki ḥemmleɣ-t aṭas, ḥemmleɣ. Yerna yenna-yas ad d-ffɣeɣ d afennan am jeddi. Aql-ik. Ad k-t-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Ncallah ad yili d axalaf yelhan, ara irefden lfen-inek. Akka, a Dda Akli Yeḥyaten. Ncallah, ahat di l'album i d-iteddun, ad iɣenni yid-k, neɣ Ma yeḥya Ṛebbi, ad t-id-awiɣ. Ilaq. Ad iɣenni akid-i. Oui, ma nxeddem l'album, ad s-tseddu taɣect neɣ snat. D tidet. Tessalayeḍ sur scène, yetteddu yid-k akka di la scène. Yella wasmi tessaliḍ yid-k, i iɣenna yid-k? Iɣenna akid-i, xedmeɣ di Tizi Wezzu, iɣenna-d. Llant même yessi-nni, ɣennant, nexdem une soirée, llant tlata yessi, yella mmi-nni d baba-s n waki. Nexdem ayen. Allah ibarek, d tawacult inaẓuren. D tawacult inaẓuren. Tanemmirt tameqqrant a Riḍa, bravo. Tɛawneḍ-aɣ aṭas, aṭas, d kečč i ɣ-d-iheggan la vidéo-yagi, tɛawneḍ-aɣ di tedwilt tajmilt n Dda Akli Yeḥyaten, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Bla mzeyya, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci, merci. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, umsaw ɛla xir. Nekk ɛad cbaḥ, kečč tettcawiḍ. D acu tettalaseḍ ay amcum? Neɣ yura-k Rebbi deg ixef-iw? D acu tettalaseḍ ay